โอเคเอ้ย1 2 3มาแล้วเวมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะเย้มาก่อน เย้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแปลกใหม่มากค่ะแปลกใหม่มากค่ะคือยังไงคะแปลกใหม่คือยังไงเอ่ยเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเล่นเดี๋ยวพี่จะขอลงไปเตรียมเอาข้าวขึ้นมาสักก่อนนะคะเพราะว่าพอดีพี่เพิ่งสั่งข้าวนะฮะอุ้ยไฟมืดอะขอปรับนิดนึงนะเอาประมาณนี้แล้วกันโอเคฮอกวอตส์วันนี้เราอยู่กันที่เกมที่น้องตะวันได้มีการให้สนับสนุนพี่มาอุตส่าห์ซื้อให้นะคะแพงมากค่ะอุตส่าห์ซื้อให้อุ้ยขอบคุณอย่างสูงมากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราได้เล่นแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่พี่จะเล่นเดี๋ยวพี่ขอไปเอาข้าวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นมาพี่ก็จะมาเล่นนะคะขอรอสักครู่นะคะหวังว่า TikTok จะไม่ไอ้นี่อีกนะพี่เดี๋ยวค่อยมาพูดแล้วกันเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่ปิดไอ้นี่แป๊บหนึ่งปิดกล้องปิดอะไรแป๊บหนึ่งนะคะปิดไมค์สักครู่นะโอเคมาแล้วนะมาแล้วสักครู่นะคะ
โอเคอันนี้จะเมานิดนึงมีจ้าพี่ สวัสดีค่ะน้องเอมอันนี้จะเมาส์มอยไปด้วย คือวันนี้จะพยายามพูดเมาส์มอยให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเหรอสนุกใช่ไหมน้องตะวันสนุกใช่ป่ะมันสนุกใช่ไหมโอเคอุ้ยน้ำขยับไปไหนนะเดี๋ยวขอแกะกล่องข้าวนิดนึงเพราะว่ามันจะได้แบบกินได้เลยขอแป๊บนึงนะคะเราต้องเมาส์มอยหลังเวล30ก็ไม่เล่นอีกเลยหลังเวล30ก็ไม่เล่นอีกเลยจริงเหรอมันยากเหรอหลัง30หรือว่าเบื่อหรือยังไงเอ่ยไม่รู้อยากเล่นอีกอ่ะเห็นที่เล่นก็ต้องมาเล่นก็ต้องเล่นแล้วไหมอ่ะ ต้องเล่นแล้วไหมเดี๋ยวนะแกะอันนี้แป๊บนึงเอาแล้วช้อนล่ะเอาอันนี้ช้อนโอเคอันนี้แล้วก็ช้อนต้องเล่นแล้วไหมอ่ะ ส่งติ๊กต็อกหน่อยไม่เคยเห็นฮะส่งติ๊กต็อกคืออะไรหรอส่งติ๊กต็อกคืออะไรอ่ะมาถึงยังไงหรอส่งติ๊กต็อกคือยังไงอ่ะหมายถึงว่าส่งติ๊กต็อกให้ก็นี่ไงผู้เล่นไก่กาด้านบนไงไม่รู้ว่าคนที่ขอเกมเนี้ยไม่รู้เขาจะมาไหมนะเพราะว่ามันมีคนขอเว้ยหลายคนอยู่ที่แบบว่าเนี่ยมาเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยแบบฟิลแบบว่าเหมือนเห็นพี่ได้ฮอกวอตส์มาใช่ป่ะแล้วก็คงอยากจะให้เล่นอยากเล่นให้ดูว่างั้นเถอะก็วันนี้จะพยายามพูดให้เยอะขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าพี่รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมพี่ถึงขึ้นเตือนบ่อยๆว่ากิฟฟินดอร์เควสเยอะมากงูเควสกลางๆฮัฟเฟิลพัฟไม่รู้นกไม่รู้เหมือนเดิมค่ะอ๋อ TikTok TikTok 44999อ๋อวันนี้น้องเขาอาจจะไม่สะดวกหรือเปล่าคะน้องตะวันน่าจะไม่สะดวกเปล่าเขาอาจจะคือไม่จำเป็นต้องส่งให้พี่ขนาดนั้นก็ได้จะบอกให้ไว้แบบวันไหนที่หนูอยากพี่แบบว่าชื่นชมพี่อะไรค่อยว่ากันโอเคเนื่องจากว่าช่วงต้นเรื่องอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะกลับไปใช้เป็นเวอร์ชันแบบว่าตั้งแต่ภาพแรกเห็นไหมพี่ไม่แน่ใจนะก็เลยช่วงต้นเรื่องอาจจะหายไปถ้างั้นใครที่อยากจะดูต้นเรื่องก็ไปหาคลิปดูต้นเรื่องได้นะเพราะนี้คือพอดีพี่อ่ะคือพี่นึกว่าใจเย็นคือพี่นึกว่าแบบว่าตัวฮอกวอตส์มันเหมือนแบบกว่าจะแต่งตัวมันนานนึกว่ามันนานก็เลยตัดสินใจแต่งตัวไว้ให้ก่อนเนี่ยก็เป็นลักษณะคนนี้นะคะก็คือมีความหน้าเหมือนพี่อยู่ไหม หน้าเหมือนพี่ไหม หน้าคล้ายๆอยู่นะมีความคล้ายๆเพราะงั้นช่วงต้นเรื่องอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องให้ดูเพราะงั้นก็ขอจะไปตรงช่วงเกมเพลย์ช่วงแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ทันจริงๆงั้นเราไปเลยแล้วกันนะช่วงต้นเรื่องปกติค่ะจริงเจ๊มีเหตุผล ช่วงต้นอาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นเนาะมันจะให้เห็นแค่ช่วงที่ตกลงมาแล้วเพราะจริงๆมันมีเรื่องก่อนอันนี้เป็นไงบ้างโอ้เจ็บเธอบาดเจ็บก็นิดนึงค่ะ Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. ช่วยให้หายดีเอาล่ะฮิวนะฮะก็คือการฮิวนั่นเองเป็นยามาแล้วลุงคุณลุงเหรอคุณลุง What happened? เกิดอะไรขึ้นอ่ะบ้าจริงฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขา What the hell got into that เกิด damn อะไร thing? ขึ้นกับเรื่องนั้น Attacking a carriage mid-air? การโจมตีกลางอากาศแล้วก็มีไอ้มังกรบ้านนั่นน่ะคุณครูคะ Sir, where ศาสต are ราจารย์สิวะ I'm not ศาสตรา sure. จารย์ But that key you discovered was clearly a ฉัน portkey. ไม่แน่ใจแต่ว่ามันน่าจะมี An item enchanted to bring whoever touches it to a มัน specific เป็น place. อาวุธที่เราสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอเค I'm ค่ะ feeling better, sir. ฉันว่าฉันดี Like to ขึ้น look แล้วค่ะ around a bit. เราน่าจะลองดูรอบๆก่อนไหมคะก็ดีนะแต่ว่าช่วยอยู่ใกล้ๆ We've ฉัน no หน่อยก็ idea ดี who นะ created this เล่นตามเรื่อง portkey ค่ะไม่สนคำพูด or why. ฉันว่า
เราน่าจะไม่มีไอเดียยังไม่มีไอเดียอะไรตอนนี้นะโอเคค่ะเขาให้เดินเนาะก็คือเดินไปเดินตามอาจารย์ไปนะฮะขอเรียกอาจารย์แล้วกันศาสตราจารย์มันอาจจะคำมันไอ้นี่นิดนึงอยากได้กล่องวันนี้ไม่มีกล่องให้อ่ะไว้โอกาสอื่นนะเพราะว่าเลยมันเกิดไปแล้ว How far did that portkey take us? เราจะเข้าไปต Farther รงนั้น from ยังไง London คะ than the carriage travelled. มันไกลจากลอนดอนนะ We're แต่ว่า somewhere in the Scottish เราอยู่สักที่ Sir, หนึ่งของ those rooms. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. หรือบางทีอาจจะสามารถเล็ดลอดเข้าไปตรงนั้นได้เลยหรือเปล่าโอเควิ่งไปเลยฮะตาม Mind your step. ตามคุณอาจารย์ฟิกไป Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good กระโด question. ดใช้ไอ้นี่เนาะ Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient แม่ง magic. พูดไวจังวะ Ancient magic? พูดตามไม่ทัน Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. อ๋อไม่ได้กระโดดก็ได้หรอก Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the แต่ไม่รู้ portkey, ว่ามันเกิดอะไรถึง but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. ลายห This มุนไหม way. อ่ะถามหน่อยดิลายหมุนปะหรือว่าไม่หมุนโอ้โหอาจารย์ But sir, อาจารย์ why was ดัง your เสี wife ยงดังขนาด searching for นี้ evidence of ใส่ lost กระดูก magic? ลั่นแล้วมั้ง Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. กระตุก What really matters is the one who ร้านกระ wields ตุกเหรอ it. จริงเหรอทุกคนกระตุกเหรอร้านกระตุกเหรอโอ้ my god หรือว่าพี่ต้องปรับให้มันภาพ Is that ลดลงมา ice? หน่อยวะ It's not cold enough ก here. ระตุกไหมกระตุกไหม It appears to be a คน sort อื่น of กระตุกไหมไม่ตอบพี่เลย enchantment. อ่ะ Someone wanted to บาง block คน this อยากจะ path. Let's see some of that one work you were ลองดู practicing. ซิว่าเราสามารถ Focus ใช้พลัง on อะไร the ได้ center. โฟกัสที่ตรงกลางนะนี่อ๋อให้มันแตกนึกว่ามันกดครั้งเดียว Excellent. โอ้เยี่ยมเลย ก็บอกว่าใช้เมาส์ในการขยับ เพื่อจะให้ไปแบบเล็งไปหาคนนั้นคนนี้โอเค ไม่กระตุกเลยจริงเหรอโอเคค่ะ ถ้าไม่กระตุกก็ดีใจด้วย อาจจะกระตุกนิดนึงนะถ้าไม่กระตุกก็ขอไม่ไหล มันไหล That was a bit rougher than I'd มัน expected. ยากกว่าที่ฉันคิดไหมแฮะอุ้ยมันสามารถเล็งอุ้ยนี่ไงมันนี่เห็นไหมมัน Your one work's improving with every cast. นี่ทำให้แตก Thank แม่ง you, เลย sir. ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หายแล้ว โอเค นี่ไง ก็ทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เราสามารถเล็งเพื่อนได้ อุ้ยอาจารย์บอกมึงจะยิงอะไรนักหนามึงจะไล่ไม่หมดอะไรนักหนา Ah, อ๋อ up ทาง there. นู้นเหรอ ขึ้นทางนี้เหรอคุณโอ้อุ๊ย We're close องศา now. เครื่อง It's หมาย just หมวดอง ahead. ศา องศาคืออะไร น้องเอ็มเป็นอะไรเหรอทำไมเหรอ ภาพเป็นไงบ้างอะภาพสวยไหมภาพสวยไหมทุกคน ภาพสวยไหมภาพสวยอยู่นะมีความภาพสวย Steady yourself. หมุนเหรอหมุนเหรอ Reparo. Reparo คืออะไรวะต่อเติมเหรอต่อเติมวะทำหมุนก่อนทำจริงไม่ตั้งใจโอ้อาจารย์พลังมหาศาลจังเลยอ่ะขอบ้างได้ไหมขอเรียนรู้บ้างได้ไหมคุณอยากเรียนรู้กับอาจารย์อ่ะตอนเนี้ยได้ไหม Almost there. เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้ my god เดี๋ยวนะอยู่เกมก็ดับไม่
เกมหมุนเหรอเกมดับเหรออย่าบอกนะว่าพี่คงจะใช้ไอ้นี่เกินไปแน่เลยอะไอ้กราฟิกอะพี่ลดกราฟิกลงนิดนึงดีกว่าเพราะว่าแป๊บนึงกราฟิกมันเกิดปัญหาทำไมมันหลุดวะเราต้องปิดเปิดใหม่ปะเนี่ยลองปิดสตรีมปิดไอ้นี่เปิดใหม่ทำไมอยู่มันดับอะเกมดีเกินไปเหรอหรือว่ามันไม่รองรับวะแสดงว่าพี่อาจจะปรับสูงเกินหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ปรับลดลงมาเป็นสูงเป็นไฮแทนแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะรับไม่ไหวพี่ลองปรับลดเรทดูเดี๋ยวพี่ลองปรับลดดูแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอแป๊บนึงนะพอดีมันเกมมันอยู่มันก็ดับไปเลยอะแล้วตอนแรกมันแบบแบบงงเลยอะอยู่ๆก็หมุนไปเลยอะทุกคนรอแป๊บนะรอแป๊บนึงมัน ไม่นะมันค้างเหรอไม่มายังวะมาหรือยังมาแล้วปะมาหรือยังนี่ยังไม่มาเนาะในเกมขึ้นยังขึ้นแล้วใช่ปะขอเปลี่ยนไปเปิดเน็ตของ AS ดีกว่ารู้สึกว่าใช้เน็ตอันนี้แล้วมันชอบหมุนปะมันน่าจะอ่านได้ดีขึ้น เมื่อกี้กำลังไอ้นี่เลย ไม่นะเดี๋ยวพี่เล่นเกมไร Hogwarts Legacy ค่ะที่น้องตะวันได้ให้พี่มาเนาะมีคนจะบอกว่ามีคนที่ขอไว้ว่าอยากดูแต่ว่าก็หายหัวกันไปหมดเลยพอจะเล่นจริงไม่เห็นมาเลยงงมากพี่ก็อุตส่าห์ว่าแบบเปิดเล่นให้ดูแล้วเนี่ย พอจะเล่นจริงก็ไม่เห็นมีคนมาดูแปลกไหมล่ะงงมากบอกอยากดูฮอกวอตส์ไม่เห็นมาดูเลยยังอยู่ค่ะไม่หมายถึงบางคนมันมีบางคนที่แบบว่าเหมือนเขาแบบบอกว่าเฮ้ยมันพฤหัสนี้หนูอยากดูฮอกวอตส์ได้ไหมอย่างเงี้ยมันก็บอกได้ดิก็เดี๋ยวพี่จัดให้อยากดูเดี๋ยวมาจริงมาอีกคนนะก็ไม่เห็นมาเลยโอเคเดี๋ยวต่อเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันหลุดแล้วก็เดี๋ยวพี่ปรับกราฟิกนิดนึงนะพอดีกราฟิกน้องแล้วแต่55อ้าวแม่งมาเริ่มใหม่เลยดีกว่าอ้าวจิบหายแม่งเริ่มใหม่เลยนะ Perhaps a bit. โถ่เอ้ย Take this. ฉันต้องเริ่มใหม่หมดเลย It's Wiggenweld potion. ฉันนึกว่ามัน That เซ stuff ฟ will right you in a second. ใช่ค่ะไม่ได้เซฟน่าจะไม่ได้เซฟมันเซฟไม่ได้ไงเพราะเมื่อกี้มันหลุดมันปิดไปเลยอยู่ก็ปิดไปเลยงงมาก What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. เดี๋ยวรอให้มันกดออปชั่นได้ก่อน I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. เดี๋ยวแม่งหลุด Oh my god! เฮ้ยขอบคุณค่ะมีใครส่งของขวัญมาเมื่อกี้ We've no idea who created this น้อง port การ key. ขอบคุณน้องการค่ะมันขึ้นดีเลย why? โอเคขอปรับกราฟิกแป๊บนึงนะปรับกราฟิกด่วนเลยเพราะว่าจริงด้วยแม่งเอาตราเอาไฮแล้วกันนะไฮน่าจะเวิร์กหน่อยแล้วก็ปิดอะไรที่ไม่จำเป็นโอเครันทำไมวะรันทำไมก่อนเดี๋ยวno อันนี้เป็นไฮพอไฮให้หมดแล้วกันนะน่าจะดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวซวยอีกหวังว่ามันจะดีขึ้นนะพี่ขาว่าไงคะว่าไงน้องการมีอะไรหรือเปล่าว่าไงจ๊ะ How far did that port key take us?
farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that จำ portkey ไม่ to ได้ George แล้ว for ว่า a จะพูดอะไร reason. อ่ะ And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good โอ้ question. โดดพร้อมกันแล้ว Miriam spent years searching for evidence of a long forgotten form of เฮ้ยโดดพร้อ ancient มกันเลย magic. ว่ะเอาว่ะโดดพร้อมกัน Ancient เลย magic? นี่ Yes, ตามไปก่อนเลยได้ a ไหม powerful magic wielded by a rare few. Seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with ปล่อย that ให้อา search. จารย์อยู่คนเดียว Ah, there's the path down below. This ไป way. มายืนรอตรงนี้น่าจะยืนรออาจาร But ย์ sir, why พอ was ดี your หนู wife รีบอา searching จาร for ย์ evidence of lost หนู magic? ฟังเรื่องตรงนี้มา Miriam แล้วหนู wanted to ขี้เกียจฟัง understand อีก why แล้ว such powerful magic disappeared from the wizarding world. นี่ไงมาถึง Spoke of ตร the งนี้ good แล้ว it could do. เสกเลยได้ But ไหม magic is no different than any วัสนา power. มีโรบล็อกไหม What really matters is the one One who now. wields it. อยากจะเล่นพี่กำลังคิดว่าโรบ Is ล็ that อก ice? อาจจะเล่นแค่ศุกร์เสาร์ It's not cold enough เพราะ here. ว่านะเพราะว่า It appears to be a sort of คิดว่าถ้ามาเล่นวันธรรม enchantment. ดาเดี๋ยวพวกหนูก็จะ Someone แบบ wanted to ไม่ block ไม่ยอม this ไปเรียน path. กัน Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. ไม่งั้นเดี๋ยวพวกหนูจะมาอยากเล่นนะอยากเล่นกับพี่อีก ก็เลยให้เล่นเป็นคืนศุกร์เสาร์ไปเลยดีกว่า พี่เล่นโฮมสวีทโฮมออนไลน์เหรอคะ วันนี้ไม่ได้เล่นค่ะ Excellent คนขอดูเกมนี้พอดี ก็เลยเล่นเกมนี้ก่อนนะโฮมน่าจะมาพรุ่งนี้นะคะช่วงเย็น That was a bit rougher than I'd expected. ฉันเดินนำไปก่อนได้ไหมอ่ะอ๋อ this way ไหม Ah, up there. รีบไงรีบจัดตอนนี้รีบจัด เพราะว่าตรงนี้เราเล่นไปแล้ว We're แต่ว่ามัน close ดัน now. It's ดับ just ไปก่อน ahead. การจัดการ Steady ไปก่อนนะ yourself. มันจะตรงนี้ Reparo. ต่อไปนั่นเหรอเอ้าพี่เอากล่องโปรไฟล์มาจากไหนเหรอคะน่าจะมาจากตอนที่พี่ไลฟ์แล้วพี่ติดอันดับอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าติดอันดับเกมหรือว่าดาว Almost รุ่ง there. แต่พี่ได้มาพอดีพี่ก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกันโอ้นี่ไงโอเคกลับมาดีขึ้นแล้วแสดงว่าอัลต้าน่าจะหนักมาจุดของอันนี้อัลต้าไม่ไหวเนาะถ้าเป็นขนาดคอมพี่แรงขนาดนี้ยังไม่ไหวมัน Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. ใช่แต่ว่าในดาวรุ่ง Portkey เมื่อ led วาน us ก่อน here for นู่ a นน่ะที่ได้ reason. อันดับหนึ่ง Let's have a look เอ้ย around อันดับ for anything that สองกับ seems สามอะวันเนี้ย out of place. ใช่อันดับ2-3ตอนที่เมื่อวันเกิดพี่อะเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานที่ผ่านมาเขาบอกว่าแมปจะโชว์บรรยากาศแล้วก็เราจะเป็นเหมือนก็คือตัวเป็นลูกศรสีม่วงก็คือเราเนาะแล้วก็จุดที่เราต้องเดินทางไปก็คือไปสีเหลืองนะคะV ก็คือให้ดูสำรวจว่าต้องทำอะไรโอเคเข้าใจละอันนี้เหรอ F Professor, it's a mural of some kind. ไอ
อันนี้ดูเหมือนเป็นวิธีหรือ Perhaps our host was a noted seer. อาจจะเป็น Interesting. โน้ตของเซียเหรอน่าสนใจนะเราสามารถเดินเข้าไปตรงไหนได้บ้างไหมบอก30เนี่ยปีนได้เหรอปีนไม่ได้เดี๋ยวนะตรงนี้หรือตรงนี้เหรอตรงนี้ไหมมีอะไรไหมข้างหลังนี้อ่ะมีอะไรบ้างเฮ้ยนี่ไงมีข้างหลังอยู่มาได้ข้างหลังสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะมีความสุขมากๆนะคะพี่เอิญขอบคุณนะคะ That enchanted crystallized stone again. But จุด what แส could ง it ส be ว่างเป็น blocking? คริสตัลนี่อีกแล้วแล้วเราทำอะไรกับมันได้อ่ะ What's this? มันคืออะไรน่ะ Professor Fig! อาจารย์ฟิกคะอาจารย์หนูเจออะไรก็ไม่รู้ เกมฟรีหรอคะ เกมนี้ไม่ฟรีค่ะ เกมนี้แพงมากบอกไปก่อนแต่พอดีพี่ได้สนับสนุนจากน้องตะวัน Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room ใช่ behind เด็ด it? ตังแล้ว What ข้างในนี้จะ room? เป็นอะไรคะมัน I คือ don't อะไร see anything. ฉันยังไม่เห็นอะไรเลย There's that glow again, มันเหมือน like the glow on the แสง portkey สว่าง container. เหมือนเป็นพอตคีย์เลยค่ะเอามันให้กด F อ่ะกด F อ่ะ What in Merlin's name? ฮะนี่มัน Godric's heart. นี่มัน Where หัวใจของ are we? ก๊อบลินี่เราอยู่ I ที่ไหน don't เนี่ย believe it. ฉันไม่อยากเชื่อเลยอ่ะฮะเสียงอะไรอ่ะฮะเสียงอะไรอ๋อนี่เหรออ๋อนี่ไงคน Hello? คนสวัสดีค่ะกรนละหนึ่งกรนจ้าเจอคนหลับค่ะหลับไม่ทำงานแล้วอ่ะเฮ้ยตื่นแฮมโอ้ทำเล็บสวยนะเราอ่ะIt can't be. ไม่น่าเชื่อมันไม่น่าจะ Just a moment. รอแป๊บนึงนะ โอ้ยหายากจังวะหาเย็นบอกว่ารอแป๊บนึงนะโอ้โหคนแคร์ Welcome to ขอต้อนรับ Gringotts สู่ Visiting Bank. กริงกรอตธนาคาร Vault number ธนาคาร 12, I presume. เป็นตู้ที่12นะคะ Precisely. อ๋อน่าสนใจได้ The key? แล้วกุญแจล่ะกุญแจ Your wife's portkey. Oh, yes, of กุญแจ course. ของภรรยาคุณไงอ๋อ This way, then. ทางนี้เลยจ้าเชิญจ้า Stay close. อยู่ใกล้ๆใช่ไหมนะเอาล่ะเราจะไปที่ตู้ของตาคนนี้ตาอา After จารย์ฟิกอะไร you. เนี่ยเชิญค่ะเชิญครับตามสบาย Keep your hands inside the จับ cars มื if อ you นั่น don't wish ไว้ to ตรงนี้นะ lose ถ้าไม่ them. อยากจะล่วงอะนะ จับเอาไว้ถ้าไม่อยากล่วง ต้องกุมอย่างนี้เลยเหรอกุมไว้เลยนะโอ้มันหมุนได้ด้วยก่อนโอ้ How ยัง many กัน vaults are there in มี Gringotts? ตู้ Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged เขา for บอก such ว่า a service. ปกติทางเข้าอะมันน้อย แต่ว่าเราจะเล่น You want to take a เราจะ breath? เข้าได้ก็ต่อเมื่อคนที่มีพลังพิเศษอะไรอย่างเงี้ย That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? อะไรนะ These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? เราจะไปตรง Vault ไหน number เนี่ย 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go.
number? มาที่มาเลข Vault ที่เท่าไหร่ 12. Momentous day. วันแห่งการพบกัน On your way. ตามเธอเลยทำไมเขามองอย่างนั้นนะทำไมเขามองอย่างนั้นนะโกรธอะไรมาพี่หน้าตาเข้มแข็งเนี่ย Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. ที่เอิญ He พาส watches แตมของ over หา the น้อย oldest section of the ถาม bank. อะไรเหรอ Rare anyone goes there anymore. ก็มาค่ะ ที่เคยเผลอไปไหว้รูปปั้นหักใต้ต้นไม้ในวัดไหมคะ ยังไม่เคยนะโอเคมันให้เดินตามไป When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. บอกไม่มีใครมาตรง Until นี้เล today. ยจนกระทั่งวันเนี้ยจริงเหรอไม่มีใครมาหาเลยเหรอไม่เคยค่ะน้องเด็ก Vault 12. Thank you for your help. ขอบคุณที่ช่วยนะ ขอบคุณมากค่ะ นี่มันตู้อะไรนี่ What do you suppose we should be looking คิด for? ว่าเราจะเห็นอะไร I'm not sure. ฉันไม่แน่ใจ So, อ่ะ I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! อ้าวเดี๋ยวยังไงอ่ะขอให้โชคดีนะ Professor? That was จัง certainly นะมันไม่ unexpected. ใช่อย่างที่ฉันคิดจริงๆเลยอ่ะ Let me think. ขอฉันคิดก่อนนะ There must be มันต้องมีอะไร something บางอ here. ย่างRevelio, เรเว perhaps? ลิโอโอ้ Revelio? เรเวลิโอคืออะไร Yes, คะ a revealing เป็นพ charm. ลังที่ No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. เขาบอกว่าให้เราโฟกัสโอเคอุ้ยแอบกดยากอยู่นะตรงเมื่อกี้เกือบแล้วอะตัว R Revelio. เรเวลิโอคืออะไรวะ I saw something. ฉันเห็นอะไรบางอย่าง Move a bit closer and try อยู่ใกล้ again. ๆสิแล้วก็ลองดูอีกทีอ่ะอ๋อนี่ไงประตู A เหรอ door. ประตู Well, ค่ะ that's a start. อ๋อ There's that นี่ symbol แล้วเหรอ again. I don't suppose you see a ไม่ way แน่ใจว่ามัน to... พาเราไป I ที่ do, Professor. That symbol has the same glow as the one I นี่เห saw มือน in ตอ the นที่ portkey container. เจอตรง If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ลองไปดูสิ สัญลักษณ์นี้ Lumos! ลูมอสก็คือแบบแสงสว่าง This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way หมาย out? ความว่า Do you think this is some sort of มันคือ test? การทดสอบแล้ว I do. ใช่ But to what end I can't มันจะ say. จบแบบไหน Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. เนี่ยหนูอยู่ใกล้อาจารย์มากเลย แทบจะติดหลังอยู่เลยแทบจะติดอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์บอกให้อยู่ใกล้ใช่ไหมล่ะอันเนี้ยอยู่ใกล้สุดๆแล้วเนี่ยโอ้โห I see something up ahead. เห็นบางอย่างค่ะ What นั้น is น่ะ it? อะไรอ่ะ That glow again, เป็นความ but แสงส on ว่า the งแล้วที่อยู่ floor. บนพื้นนะคะทำไมเราเห็นบ่อยจังวะเหมือนเราเป็นฟิลแบบนึกถึงแบบยานเรียนยานทิพย์โอ้ลูมอส What happened? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the มัน ground ก็ was พยายาม swirling จะสั่น about. ค่ะ Are you all right? แล้วเป็นไงบ้าง Yes, sir, I'm fine. โอเคค่ะ You seem to have caused the floor to change. เธอทำให้พื้นมันเปลี่ย That น statue. โอ้นั่นมัน What หุ่นนี่แหละ statue? หุ่นอะไรอ่ะ
I see some sort of statue, but only as a reflection in the แต่มัน floor. เหมือนสะท้อนอยู่ตรงพื้นคืออะไรอ่ะ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the ฉัน floor. ว่าเธอสามารถทำให้เห็น It ของ is. อยู่ใต้ The พื้นได้ reflection's still there, but the statue's positions don't match. แต่เหมือนมันไม่ Wait. ไม่ตรงกันนะ When คะ you moved, เดี๋ยวนะ the reflection turned in the direction of the เห light. มือนไปในทางที่ถูกเลยค่ะ Perhaps you should cast บาง Lumos. ทีเธอน่าจะใช้ลูมอสนะลูมอสอีกแล้ว ไปลงไปอ๋อมันต้องกดตรงนั้นด้วยอ๋อพี่เพิ่งรู้โอเคพี่เข้าใจแล้วสีแดงคือเข้าใจละเลขหนึ่ง Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. ต้องไขแสง It ตรง does หน้าศั follow ต the รู light. ต้องไขแสงตัวหน้าศัตรูอันนี้ปะโอ้ยังไงมันลุกขึ้นมาแล้วโอ้อะไรเนี่ยโอ้ศัตรูมาเพียบเลยมาเป็นใหญ่เลย Look out! ระวัง Protego. ตัวเทคเกอร์ Accio! อาคิโอ Defendo! เฟสโต Levioso! เลวิโอโซ Deposo! ดิฟูเซอร์โอ้โหคาถาโคตรเยอะเราทำอะไรกับมันได้บ้าง Expulso! Protego! Confringo! Revelio. Levioso! ไงอ่ะเราต้องทำอะไร Protego. Deposo! เราต้องหลบอย่างเดียวเหรอ Descendo! เพราะเรายังทำอะไรไม่ได้ Levioso! Protego! Confringo! Stupefy. Deposo! ตีได้เลย Protego. Stupefy. อ๋อกดได้เลยเหรอ Levioso! กดคลิกอ๋อแล้วที่รู้ว่าทำไมพี่ทำอะไรกับมันได้บ้างวะ Stay close! อยู่ใกล้ๆฉันไว้นะรู้แล้วค่ะอาจารย์หนูจะพยายามเต็มที่อ้าวคาถาเราหายไปแล้วหรือเปล่าโอ้ Professor? เวลามีคิวกดนะคะ Professor, where are you? ไขแสง This isn't good. บ้าจริงกำลังคิดว่าเราเซฟไว้ก่อนได้ไหมเซฟไว้ก่อนเดี๋ยวกันเผื่อสมมุติว่ามันหลุดไปอีกขอเซฟไว้ก่อนนะเซฟไว้ก่อนเซฟโอ้โหหายไปไหน Where อะ am I supposed to go? ฉันทำยังไงดีอะฉันต้องไปไหน What's happening? โอ้เกิดอะไรขึ้น The wisps of magic seem to be leading me somewhere. แสงสว่างนำทางฉัน Lumos. ลูมอสนี่เหรอ ดีทรอยต์เปลี่ยนไปค่ะไร้เวทมนต์ได้ด้วย ดีทรอยต์จบ ใช้ แล้ว แส ค่ะ ง อ๋อใช้แสงนี่ไงเอ้ย Oh, that's where they're leading me.นี่ไงมันมาตรง That นี้ glow แล้ว again. เราต้องเจอกับหุ่นอยู่แล้วตรงนั้นตัว R Revelio. Revelio I suppose I'm on my own this แล้ว time. เราก็ใช้ลู Lumos มอสใช่ไหมเหมือนเดิมอ๋อทีละตัวเหรอดีทรอยต์เปลี่ยนไปใช่ไหม ตกลงจบกูดเอ็นไหมคะติดสอบเลยไม่ได้ดู อ๋อกู๊ดก็กู๊ดอยู่ค่ะ ภาพรวมก็คือกู๊ดเองค่ะ I need to align these statues with their reflections. Revelio. เอ๊ะทำไมเรา Lumos. กดผิดเหรอนี้เหรอหรือไงต้องรอให้มันนี้ก่อนมาอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ It seems เขา I บอก have ที่ no อยู่ choice. เดือนจอจานบอใบไม้ I'm going to have to อ๋อ fight นี่เดินจบเกมยาวมาก ก็จริงนะเกมมันยาว Protego. ไปค่ะ หรอโอ้โหมันอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยๆขนาดนั้นบอกก่อนแต่ว่าก็จะพยายามแล้วกันกดโฮเพื่อให้สตันโอเคกดเอสตันมา Protego. โ
ย์อยู่ไหนอะอาจารย์ Lumos. เปิดไฟหน่อยดีกว่ามองไม่เห็นโอ้ยวิ่งได้ด้วยโอเควิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วโอ้ยตรงนี้นี่มันสัญลักษณ์เดิมเลยนี่นาสัญลักษณ์นี้อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอสัญลักษณ์นี้มันต้องสู้อีกกี่รอบอะไรอ่ะ น้องกดถูกใจไปเรียบร้อยค่ะที่พี่ลง FBD อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะโอ้เข้าไปข้างในเหรอเข้าไปข้างในลึกหรือเปล่านี่คือ F อะไรนี่มันคืออะไรนี่ตอนนี้ตาจะปิดนั่งย้อนดูคลิปเรียนพักดูสิ่งน่าสนใจสักครู่ค่ะ 555 There you อ้าว are. เธออยู่นี่เอง How did เธ you? อทำไงอ่ะ What is this ที่ไหน place? เนี่ย I don't know. ฉันไม่รู้ But ค่ะ I แต่ found ว่า this ฉัน floating เห็นอัน above นี้มัน that ลอยอยู่ basin. ตรงนั้นน่ะแท่นนั่นน่ะ That is no mere basin. มันไม่มีแท่นอะไร That นะ is a pensive มันน่าจะเป็น for viewing ภาพรวม memories. ให้เห็นภาพรวมความทรงจ I wonder. ำฉันสงสัยว่าอะไรอ่ะน้ำอมฤตป่ะอมฤต Follow my lead. ตามขึ้นมานะ ตามอะไรอ่ะอะไรวะจะดูอะไรเป็นภาพอะไรนะภาพงานอีกนะเลยภาพเลยนะนี่ All is in place. อ๋อเรียบร้อย Portkey is well hidden. Perhaps too มัน well. ถูกปกปิดแล้วเรียบร้อย I wonder if the path we've created. หวังว่าที่เราทำไว้คง Maybe จะดีนะ impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. ได้ Your แน่นอน ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. คือเป็นเหมือนคนที่สร้างเกราะป้องกันอย่างนี้เนาะไม่ให้แบบโดนขโมยไปนะ That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? ฉันเห็น Traces หรือเปล่า of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's เหมื coming. อนมีคนกำลังมานะ Who were they? I don't know. ไม่รู้ But, sir, you shouldn't ฉัน be ควร in มาอยู่ที่ here. นี่นะคุณไม่ควรมาอยู่ที่นี่ I was right. ว่าแล้วเชียว Ranrock. แวนร็อกเหรอ Seems my reputation precedes ผู้ me. ดูแล I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you แล้ว here? ทำไมถึงมาอยู่นี่ล่ะ No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not
giving you anything. ไม่ให้อะไรแกหรอกนะ Perhaps your young แต่ friend บางทีเพื่อนคน here น้อย will be more แก helpful. อาจจะช่วยมากเฮ้ยดูกันเองนะล่าสุด I know a way out. คุณรู้ว่าเราออกทางไหนได้อาจารย์อืมโอ้นี่มัน Are you all right? โอเคไหม Fine, sir. ไม่เป็นไรค่ะ I've never seen so ไม่เคย powerful เห็ a นพลัง goblin. แบบนี้มาก่อนเลย He seemed เขาดู wholly unaffected by my magic. เหมือนไม่มีผลอะไรต่อพลังของเราเลย Where are we? แล้วเราอยู่ไหนแล้วคะเนี่ย It can't be. ไม่ควรเป็นอย่างนี้เลย It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability มัน to ถูก end เซต up มา here. เพื่อมาอยู่ที่นี่อ่ะ Come, มาเถอะ we have a sorting ceremony to เรา get ต้อง to. ไปงานฉลองรับน้องใหม่นะ ฉลองรับน้องใหม่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเด็กนักเรียนใหม่ในฮอกวอตส์นะคะ นี่เปิดตัวหน่อย เปิดตัวฮอกวอตส์สวยอ่ะชอบสวยมาก มันสวยมาก ดูดิ โอ้โหสวยไม่ไหว สวยแล้วสวยมากพักผ่อนเดินกันที่พักผ่อนเดินกันที่เลยเดินที่ไม่แต่งงาน เกมทีพี่เล่น 1,890 เลยเหรอ ใช่ค่ะ มันแพงเกมเนี้ย ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นแบบมีลิขสิทธิ์มีแบบว่าภาพสวยอะไรต่างๆ เกมมันก็เยอะอะเนาะหลากหลาย ไม่แปลกที่มันจะแพง Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. งานพิธียังไม่จบอ่ะ I'm no expert, ฉัน but ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะ 5,555 ผมก็มี ฮะจริงเหรอ now I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. จริงปะ They เนี่ย need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening ไม่ควร between บอก you เรื่องที่ and เกิดขึ้น me. เมื่อเย็น Of course, นี้ sir. นะ เป็นระห Thank ว่าง you. เรา ผม กัน มีทุกเกมครับ จริงปะ Ready for เนี่ the ย sorting ถามจริง ceremony? โอ้โหเขากำลังแบบว่าจัด จริงครับ มันเป็นช่วงหมวกคัดสรรเรื่องนี้น่าจะอ้างอิงถึงนวนิยาย อ๋อ พี่ว่ามันจะมีใช่ มันจะมีความยาว มันอาจจะเป็นเชิงซีรีส์อะ ซื้อ พี่ ไว้ ว่า นานแล้ว ผมนอนไม่หลับเลยครับ เหม็นตดตัวเอง Phineas, ไม่หา Nigelus, น้ำหอมเลยมันฉีดอะลูก อ๋อสวัสดีน้องโฟกด้วยค่ะ prepare yourself to Okay. meet the headmaster. ขอเชิญพบกับคุณครู Fig, nice of you to ขอบ join ดี us. ใจที่ได้เจอนาย The นะ น้อง sorting พอจำ ceremony ได้ is จากเรื่องนวนิ over. ยาย There งาน were มันจะจบแล้วนะ คือ Complications. มันซับซ้อน It มันซับซ้อน seems เหรอ the goblin problem Enough. has พอจำได้ Goblins. อ๋อ I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this คง evening. มีเรื่องที่จัดการเยอะช่วงเย็นสินะ I'll be in โอเค touch. เดี๋ยวฉันตามเข้าไปนะ โอ้เพื่อนเต็มเลยอ่ะ เพื่อนเต็มเลย เพื่อนเต็มเลย จะย้อนยุคในปี Professor 1890 Weasley,
We've one more to be sorted. ปล่อยไกลเหมือนกันนะ Welcome. You're just in time. Have a seat. ให้นั่งลงไปเพื่อจะมีเวลาอยู่นะวันนี้พี่จะได้อะไร พี่จะได้อะไรนี่ Ah, yes. A bit older than the others, ดูเป็น aren't คนที่ you? แก่กว่าคนอื่นสินะ You come here with preferences and มาด้วยความ preconceptions, certain ที่สามารถเลือกบ้านอื่นได้ค่ะ expectations. เหรอไม่เริ่มเรียนกับไอ้นี่เหรอ explore ดีกว่าไหม I'm looking forward to exploring Hogwarts ฉันอยาก and จะ the world ฉันอยาก beyond จะ the สำรวจ castle and ก่อนแล้ว grounds. ก็โลกที่อยู่ภายใต้ปราสาทและพื้นดินแห่งนี้ Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. เธอดูมีความเป็น But นัก your ผจญภัยสูง professors มา have ก a great deal to teach และ you คง as จะเป็นการ well. ดีที่พวกเราจะได้สอนเธอ น่าสนใจนะ You've recently learned that you possess a rare ability. พลังพิ I เศษ detect a ที่มาก growing sense of แล้วก็มีความ ambition, ไม่ an เหมือนคนอื่น eagerness for power. Perhaps you belong ฉันว่า in เธอน่าจะเป็น Slytherin. สลิทลีน อุ๊ย เป็นสลิทลีนนะ ก็ได้นะสลิทลีนก็ดูเหมาะกับพี่อยู่ มันดูมีความแบบว่า พี่ไม่ได้คนที่แบบว่าตั้งใจเรียน ไม่ใช่คนที่แบบว่านี่ขนาดนั้นนะเอาสลิทลีน ก็ นั่นแหละ ได้ค่ะ น่าสนใจอยู่ เอาเลยสลิทลีนจ้า ได้เป็นสลิทลีนบ้านสีเขียวนะคะทุกคน You belong in เธอเป็นส Slytherin. ลิทลีน โอ้โห มันช่างเยี่ยมจริงๆเลยฉันได้เป็นสลิทลีนเหรอนี่ โอ้โห เสื้อเขียวมาเลยทีนี้ เสื้อผิดโอ้โหว่าไงเพื่อนฉันเอง ฉันเอิญเอง Oh, and โอเคแล้ว one ก็ more อีกอย่างหนึ่ง thing. นะ Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has เท been ศกาลควิด cancelled. ดิชก็คือเป็นกีฬาของที่นี่เนาะ Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but อ๋อ มันเพิ่งจบ don't tempt me. You are here to focus on your academic ก็คือ futures. เขาบอกว่างด I'm sure you will have plenty to do before classes begin ต้อง tomorrow. ไปโฟกัสเกี่ยวกับการเรียนเป็นหลัก I said, I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. หวังว่าเธอจะทำตามหลังเลิกเรียนนะ คือช่วงเรียนเหมือนว่าแบบงดไอ้นี่ Quite an entrance. It's lovely to meet you. ดีใจที่ได้เจอเธอ Professor นะ Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. เดี๋ยวฉันไปค่ะ As I was saying, I'm อ๋อ Professor ลืมบอกไปเลย Weasley. ฉัน Pleased to meet you. อาจารย์วิสลีย์ Nice to meet you as well, Professor. ยินดีที่รู้จักค่ะ As อาจาร Deputy ย์ Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. เดี๋ยวฉันจะพาไปห้องของเธอนะ โอ้จะพาไปบ้านของเราแล้ว ไปบ้านไปห้องนอนละ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm เปิ sure ดมา you're ก็เรียน up อยู่ for. ชั้นปีที่ 5 เลยนี่ก็ไม่ I ใช่ can be เรื่อง quite ที่ง่ายนะ I suspected as much. This โอ is เค the นี่ entrance คื to อ the ทางเข้า Slytherin ของสลิ common ท room. ลีนนะ In order to enter, one must simply speak the Feel correct like password. Aspiration. เชิญเลย Very well. โอ้ขอบคุณค่ะ Aspiration. โอ้โหเป็นงูเลยโอ้โห ความเป็นงูนี้ Well done. เยี่ยม Now, go on in and เอาล่ะ get some sleep. เข้าไปแล้ว You ก็ have ไป a พัก big ผ่อน day กัน ahead นะ of you tomorrow. พรุ่งนี้ I shall be back in อะไร the morning to เยอะ collect แยะ you ให้ for ต้อ your งท first class. ำเดี๋ยวฉันจะมาใหม่ตอน Thank you, เช้า Professor นะ Weasley. You're welcome. ยินดีต้อน I รับ hope you enjoy your ไม่เป็น first ไร night จ้ะ at ขอให้เป็น Hogwarts. คืนที่ดีที่ฮอก Sleep วอต well. ส์หลับฝันดีนะ โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะ โอ้โหคุณครูภาพสวยไปไหน โอ้สวยมาก ฉันแบบฉันชอบ โอ้โหบ้านสีเขียวไอ้นี่ก็สีเขียวทุกอย่าง Looks like everyone's เหมือน gone. ทุกคนจะไปแล้วนะ Better head to the common room. ไปในห้องกลางห้องส่วนกลางกันดีกว่า เราแอบทำอะไรหน่อยได้ปะสามารถทำอะไรก่อนได้ไหมแบบว่าเราสามารถกดอะไรบ้างไหม
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไม่ได้เลยเหรอไม่ให้ด้วยแล้วอันนี้ของเราอ่ะอันนี้คือบ้านส่วนของเราใช่ไหมไม่ให้เหรอโถไม่ไปก็ได้ฉันไม่แบบว่านี่ก็ได้เป็นเด็กดีก่อนก็ได้โอ้โหมันมีหลายจุดมากเลยนะคือถ้าสำรวจได้ก็ดีอะแต่ตอนนี้เราก็ไปส่วนกลางกันก่อนละกันนี่ไงเพื่อนเราเพื่อนๆอยู่กันเต็มเลย I suppose some introductions are in order. ฉันควรจะต้องแนะนำตัวกับเพื่อนๆสินะมีเพื่อนด้วยนะนี่เพื่อนที่เราต้องรู้จักมี3คนมีไอเมลดาโอมินิสแล้วก็เซบาสเตียนโอ้โหเยอะเหลือเกินเยอะมากคุยกับคนนี้ก่อนเลยแล้วกันผู้ชายน่าจะเซบาสเตียนปะ Can I help you? จะช่วยอะไรเปล่า You're the new fifth เธ year. อเป็นนายเลย I'm เธอ Sebastian เป็นเด็ก Sala. ใหม่ปี5 Welcome ใช่ to ไหม Slytherin. ฉันเซบาสเตียนนะ Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figs who merely เธอ joined เป็น us เพื่ for อน the กับ ride. อา Still จารย์ฟิกอะ impressive. เหรอน่าสนใจ Dreadful way to go, poor fellow. แต่ก็น่า Glad you're in figure, all right. ดีใจกับเธอแล้วก็อาจารย์ด้วยที่ไม่เป็นอะไรก็ exciting เลย It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. ดีนะ Interesting ได้ประสบการณ์ใหม่ perspective. เป็นความคิดที่แปล How กดี did you and Fig แล้ว manage เธ to อ escape? กับอาจารย์ฟิก It's เขาหนี all มา still ไง a bit of a blur, to be honest. มันก็ Didn't มี mean ควา to ม press. งงนึงแต่ You ว่า just get yourself ไม่ได้ตามตรง settled. We can talk more later. แต่เธอก็รอดมาได้เนาะ Nice to meet you แล้วเอาไงดีวะ Nice to meet you เอาอ่าน What book were you เธ reading? ออ่านอะไร A หรอ spell book I picked อ่า up. นคาถา Has a few interesting things, เป็ but นเรื่องเล็กๆ not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. โอเคหมายความว่าไง Are you saying พู some ดไปเลย spells aren't เยอะ taught at Hogwarts? Which บอก ones? ว่าบางอย่างไม่ได้ถูก Seems สอน I เหรอ may have met a kindred spirit. อะไรที่เกี่ยวกับ That วิญญา is ณ a conversation for another time. นี่เป็นคำพูด It was ของ good คน meeting อื่น you. อะ Good luck แต่ก็ today. ดีใจที่เจอกันนะ ขอให้โชคดี เอาล่ะ เราไปดูที่อื่นกันต่อโอ้ยมันสวยจริงนะเนี่ย คือแบบมันสวยแบบดูดีมันสวยเกิน คือแบบว่าไม่ต้องทำตามเนื้อเรื่องก็คืออยู่ได้อะสำหรับพี่อยู่ได้ พี่ก็แค่เดินไปเดินมา Not going to โอ้ move ยไม่ใช่ there, แบบนั้ are นนะ you? Here, watch this. นี่ดูสิ Don't say I didn't warn you. Checkmate. บอกแล้วว่าฉันเตือนนายแล้ว Told you. ฉันบอกนายแล้วโอ้ว่า You ไง should have listened to me. เขาควรจะฟังฉันใช่ไหม I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. ฉันเก่งเรื่องเขาบอกว่าเขาเก่งเกี่ยวกับด้านอะไรนะบินไม้กวาดอะไรเงี้ยเกี่ยวกับไม้กวา ห ด มากลุกฉบับเวทมนต์ หมากลุกใช่ไหม Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd เขา had คว your รจะ help. Precisely. คือเขาควร Perhaps จะ one of these days I'll show you a thing or two about ถ้าเกิดฉันอยู่ตรง flying. นั้น I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. ไฟอร่อย Do you have a lot of time to fly during เธอ school? บินบ่อย I หรือเปล่า make the time. โอ้ There's ก็บ่อยนะ nothing like swerving through the spires of the castle and โอ้ around โห the เขาบอกว่า Quidditch เขา pitch บิน to แบบ clear the ทั่ว mind. เลยอะแล้วบินเหมือนบินแบบไอ้เครื่องอันนั้นอะไรนะ Are กี you ฬา a ควิด keen ดิช with a อะ chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? น่ารัก คนไหนคะตัวผู้หญิงเหรอ น่ารักตัวผู้หญิงผมมัดผมใช่ไหม Goodbye, บาย Imelda. บายเมล Nice ดา meeting you. ตัวนี้ชื่อเมลดาค่ะ ตัวที่บอกว่าน่ารัก แสดงว่าเก่งกีฬาที่ต้องจับบอลปาบอล อ๋อเนาะเขาเหมือนประมาณไอ้นี่ด้วย เหมือนแบบว่าเก่งเกี่ยวกับการบิน การใช้ในกวาดอะไรเงี้ย I think I heard ฉัน one. ว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่างนะ Doubt mermaids find us that interesting. ในที่สุด
Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new ตัว fifth. พี่อะหรือตัว I'm ominous. ตัวพี่อะ Ominous Gaunt. Nice to meet you, ตัว Ominous. พี่ขอบ Well, คุณนะ you certainly had a memorable คนนี้ arrival. ชื่อโอมินิส เรียกสควิกมั่ง เรียกสควิชมั้งนั่นแหละอีกอันนั้นอะWell, if I'm going to make my mark here, I have to start right แอบห away. ญิงๆว่ะมันดูแบบว่า You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first ทำไม days, ตัวนี้มัน though I ดูมอง doubt you'll need แบบ it. ว่าทำไมมันดูเป็นคนเดียวที่ไม่มองเราอ่ะมันดูตาแบบนึกออกปะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเอาอันนี้แล้วกัน Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of. He was obsessed with blood status, a pure blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. เช่นกันอย่าเป็นคนแปลก It's หน้า the ล่ะ new 5th year Slytherin in ดูเหมือน here. จริงแต่ก็ไม่จริง Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. เขาบอกว่าให้ลงไปข้างล่างโอ้ไหวแฮร์รี่ใช่ค่ะเกมนี้มีเขาไม่คือพวกอะไรหลายๆอย่างคือมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์หมดเลยแต่ว่าแค่เขาเรียกว่าตัวละครบางตัวอาจจะไม่ได้มาจากอันนั้นเป๊ะขนาดนั้นเนาะบอกไว้ก่อนคือเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์มาแหละ มาจากนวนิยาย มาจากฝั่งนวนิยายอะไรอย่างนี้อ๋อนี่ไงคุณครูมาคนเลยสวัสดีค่ะคุณครู Good morning. I trust you're ready for your first day at ฉันเชื่อว่าเธอ Hogwarts. น่าจะพร้อม I've been แล้ว dreaming สำหรับ of this day for a long time. Can't believe I'm here. ฝัน Well, มา you นานเลยนะ are here. Make the โอ most of เค it. เธออยู่นี่ You แล้ว only have คุณ one จะทำอะไร first ได้ดี day มาก at Hogwarts. เธอเป็นคน Now, in ที่ light มา of คน your แรกสินะ unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. ก็คือต้อง Especially เข้า as เรีย you'll น be เนาะแล้วก็ expected to ห้าม complete ห้าม your แบบขาดสิ่ง OWLs นั้นเพราะ at ว่า the มัน end ยัง of เป็น the นักเรียน year. อยู่ OWLs. OWL Owls. Yes, your ordinary wizarding level อ๋อ exams. เลเวล They will determine what มี type สอบ of ด้วย career นะ you can เขา have มี when ส you อบ leave here. สอบ After วัดความ much เป็นแบบ discussion แม่ with ม the ด headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. นี่ไง โอ้อะไรนี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรโอ้หนังสือเหรอหนังสือเล่มเดียว What เรียน is ได้ it? เรียนทุกอย่าง It is a wizard's field guide. เป็นแบบห It นัง will สือ help ไก you ด์ to ของ keep เรา track of what you are learning มันก็จะ so ช่วย that บ you อก master เราว่าเรา all จะเรียน that's อะไรยังไง expected of บ้า a ง 5th year. ไกด์เราต้องทุกอย่าง You would หนั be งสือเล่ม wise เดี to ยว take full advantage นึก of ถึงอะไร this รู้ป่ะนึกถึง exceptionally แบบ valuable iPad อะ resource. ฟิล iPad หรือแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ต้องพกเยอะแยะอะสมัย Thank คื you, อแบบว่า Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may มีการกระ have. ทำบางอย่างก็ Walk อาจ with จะต me อบ and คำ we ถาม shall เธอ put ได้ it to นะ the test. มากับฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะพาไป This way. ทางนี้ขอไปไปนี้ก่อนได้ไหม I certainly would have appreciated something like a field guide when I was a student. ไม่ได้เหรอ Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. จานมาแล้วหนูไปแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรออ่ะอาจารย์พาหนูขึ้นไปเลยปะจะพาไปไหนบอกเลยค่ะหนูตาม The guide will give you opportunities to practice เขา your ก็บอก magic ว่าเหมือนแบบไอ้ and ไกด์นั้นน่ะ educate จะช่วย yourself ให้เรา about แบบ wizarding ฝึก law. ฝนเวทมนต์อะไรต่างๆได้นะฮะ Do keep up. ก็พยายามเข้าแล้วกันอะไรเงี้ย Why don't you cast Revelio on Wait. that statue Wait. and see what details the field guide can provide? เขาบอกว่าให้ลองกดRevelio Revelio. Revelio นี่โอเคค่ะคุณมาแล้วค่ะกดอันนี้เพื่อเปิดเหรออ๋อนี่ไง Challenge
โอเคเยี่ยมไปต่อเนาะเราไปต่อกัน Clever, isn't it? ฉลาด Keep your มาก eyes เลย open for more opportunities like that, พยายาม inside คอย and สอดส่อง outside ทั้ of ง the ข้างในแล้ว castle. ก็ข้างนอกบ่อยๆนะค่ะอาจารย์โหงูเพียบงูมาเพียบเลยไปจ้ะถึงไหนแล้ว อาจารย์ให้ทำอะไรต่อนะคะ Ah, สวัส good ดีครับ timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เปิดแมปเหรอคิงอยู่บ้านไหนคิงหมายถึงใครคะคนนี้เหรออ๋อหมายถึงคิงหมายถึงพี่เหรอคิงเท่ากับเจ้าอ๋อเจ้าหนูเหรออ๋อพี่เหรอพี่อยู่บ้านสลิทลีนค่ะบ้านสีเขียวบ้านงู เรียกว่าบ้านงูดีกว่าน่าจะง่ายกว่าบ้านงู And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. มันจะพาเรามาตรงนี้อ๋อเหมือนมันเป็นฟิลเหมือนวาร์ป You can get almost anywhere in the castle quickly from Central นี่ Hall. เราก็เก็บไปเลยดีไหนๆก็มาตรงไหนเจอเราก็เก็บไปก่อนมาแล้วอาจารย์หนูรีบอะไรอาจารย์ไม่รีบเลยอะห Always นูว่ารี something บมาก happening here. It's the heart of the อาจารย์ไม่ hive. รีบเลย Our King's Cross Station, so to speak. I don't understand why people go on about that. That should be all for now. นี่น่าจะเป็นประมาณ You'll be นี้ก่อนนะ expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. เดี๋ยวเธอก็ And I'd like to be sure you get to Hogsmeade ต่อ as soon as possible to replace the supplies you lost on the way อา here. จารย์ได้เลยค่ะCan you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Heckert in charge of our students' education in that regard. เราไปถามเรื่องอันนี้แล้วกัน What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a มีบัตเตอร์เบีย butterbeer ร์ด้วย there อุ๊ย with อยาก friends กิน in เลย due บัตเตอร์ course. เบียร์โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณ Thank you, ค่ะ Professor ข Weasley. อบคุณ A มาก lot to absorb on your first day. ก็คือเมื่อกี้ And you เขาบ have อกว่าเรา much มีวิ to ชา learn. ที่เกี่ยวกับ Happily, your professors have agreed ชา to มคลาส create ก็คือเป็นแบบ additional เขาบอกว่าเกี่ยว assignments กับ for เวท you มนต์เนี่ยแหละ outside of เกี่ยวกับ class. เวทมนต์ You'll be ต่า up ง to ๆแล้ว speed ก็ in มีอา no จารย์ที่ time. เป็นแบบ Judging by your adept entertainer use of ประ Revelio จำ earlier, ที่นี่อะไรเงี้ย I'd ซึ่ say งเขาก็ Professor คือเป็น Fig คนเก่ง succeeded คนห in นึ่ง at อะไรเงี้ย least นะ showing you แล้ว the ก็มีวิชา basics. ที่เกี่ยวกับ He did, ดาร์กอาร์ต Professor. อะไรสัก He's อย่าง been terribly อันนั้น vague ก็เป็นเหมือน as การ to ป้ the องกัน events ตัว preceding จา your ก arrival, ศาสตร์มืดเลยเนี่ย specifically about what happened แล้ว after ก็ that มี awful dragon ไอ attack. หมู่บ้านฮอก My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the ก็คือเป็นเหมื castle. อนหมู่บ้านแม่มดที่เราสามารถไปซื้อของที่เกี่ยวกับแม่มดได้หรือแบบนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งบัตเตอร์เบียร์นะคะอะไรอย่างนั้นบัตเตอร์เบียร์คือเด็กๆกินได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบฟีลเหมือนน้ำแบบวานิลาน้ำแบบกลิ่นวานิลา เอสเปรสโซ่โอโคโนม เอสเปรสโซ่We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil,
Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. โอเคครับ Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Okay. คุยกับอาจารย์ฟิกหน่อยดิ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เขาบอกว่าสามารถเปิดแมปได้แล้วมี2เควสฮะโอเคจัดมาเรียนไปเรียนเดี๋ยวนะเรเวลโซอาริโอไปเรียนอันนี้ก่อนไหมอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. มันช่วยได้เยอะ Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these การเรียนไป walls. ก่อนแล้วก็คอยระวังตัวอะไรเงี้ยได้ค่ะคุณครูเวลคัมเควสสำเร็จนะจ๊ะสำหรับเควสนี้ดูซิมีอะไรแถวนี้ปะคืออะไรอะรีเวิร์คืออะไรอะไรนี่เปิดไม่ได้ช่างมันเขาบอกว่าให้เราไปเรียนเนาะขอแอบเดินดูก่อนนะแม่เรามันสายแบบไม่ใช่สายแบบไปเรียนเลยอะ หาอะไรแบบทำก่อนได้ปะ Nothing to be learned. This cannot possibly be as difficult as it seems. อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเควสเสริมปะ My brother just started Hogwarts.
ไปตามเส้นทางก็ได้วะเราไปตรงนู้นเนาะไปไงอ่ะเปิดได้โอเคนึกว่าเปิดไม่ได้ตกใจหมดโอ้โหข้างนอกโคตรไอ้นี่เลยมึนทึมมากดูแบบหมอกหนามากอ่ะให้เข้าทางนี้เหรอมีอะไรน่าสนใจไหมขึ้นทางนี้เหรอบอกให้ขึ้นทางนี้เนี่ยนะโอ้โหโอเคเข้าไปเรียนกันดีกว่าต้องเซบาสเตียนเรียนกันแล้วเซบาสเตียนเป็นคนสูงดีกว่า Is that all you've got? What? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso ใช่ไหมLevioso. Levioso ก็คือให้มันลอยอ่ะ Now, let's try something a little ลอง larger. ทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยดิ หาค่ารอบตัว คาถารอบตัวลองกับหุ่น ลอยดอกจัน ลอยตัวแล้วแอคทิโอไม่เหมือนกันเหรอ Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Good. Now, the basic cast. Okay. Well done. บอกว่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย Very good. But the best way to practice is by duel. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. โว้ยสู้กับเพื่อนซิโอเรียกของนะฮะเรียกขึ้นใหญ่ก็อันตรายอยู่อ๋อเหรอก็ถ้าจะเป็นก็ต้องมาเป็น This should be easy. Protego. Lucky. Nothing lucky about it. นี่ Good form. I know. This can't be your first duel. What's the thing? If only all of my students were this adept. เอาดิ Not bad for a ไม่เยี่ยม beginner. ไม่เบลเลยนะสำหรับมือใหม่ You give as good as you get. ก็เก่งเหมือนกันนี่เราอะ ขอบใจเพื่อนขอบใจที่
ที่มาเป็นคู่หูซ้อมให้ I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Heppert. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, is a different kettle of grindelows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. โอเคอันนี้จบไปเนาะอันนี้ Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. นึกว่าเราจะไอ้นี่เหรอแหมไม่ใช่ซะหน่อยแกก็ You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. I'd hate to face Professor Heppert in a duel. ต้องมีเลเวลต่อไปเราต้องไปเรียนอีกวิชานะคะคืออุ๊ยเดินมาเจออาจารย์โทษทีค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราต้องไปที่ห้องเรียนอีกห้องหนึ่งเนาะห้องเรียนอีกห้องหนึ่งพอดีนะฮะก็ขึ้นไปเราต้องขึ้นไปก่อนเนาะวิชาอีกวิชาหนึ่งฮะอ๋อข้างบนเนาะอยู่แถวนี้เหรออุ้ยนี่ไฟเจอพอดีเลยถ้าเจอไฟเราก็จะเนี่ยแหละเราก็จะเข้าไปรออุ้ยมีน้องแมวด้วยอะน้องแมวน้องหมาอุ้ยน้องแมวอุ้ยแมวแต่แมวตัวใหญ่เวอร์แมวตัวใหญ่อยู่นะมีความตัวใหญ่ขึ้นมาดูแบบไม่เหมือนแมวปกติอ่ะพูดงี้ดีกว่าเราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมฟีลแบบแมวหยิ่งอ่ะแมวหยิ่งอุ้ยนี่มันหมาไอ้นี่ชื่ออะไรนะที่ลืมอ่ะอะไรวะลืมอยู่พี่ก็ลืมอุ้ยอันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้นะฮะเรายังเรียนรู้ไม่ครบไม่นี่เนาะ How nice to see you, my young friend. อันนี้ห้องอันนี้ห้องน้ำเหรอโอ้มีห้องน้ำด้วยไม่น่าใช่นะโอ
รงไหนวะทางนู้นเหรอขึ้นไปอีกเหรอหรือไงขึ้นไปอีกแน่เลยน่าจะขึ้นไปอีกเมื่อกี้มีห้องน้ำด้วยนะขึ้นมาแล้วแล้วไงต่อ Professor Roland tends to go on a bit. คือนี่เองเหรอ We sometimes have to remind him to finish the lesson. มาแล้ว Some จ้า of us don't necessarily want him to get back to the lesson. มีเพื่อนเรา Here. Behind you. นี่ There is an open seat here. มีเก้าอี้ตรงนี้นะอ๋อขอบคุณครับ Hello, นี่มัน I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan ชื่อ yet? นัทใจ Shall we begin? เราจะเริ่มกันหรือ Welcome ยัง to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ใครมีใครจะตอบได้ไหม I am afraid it is too late to study เรา now. จะเรียนแล้วนะ My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. ไม่เคยนั่นเลย Do you even remember how to perform a basic summoning charm? เราไล่ขบวนยังไง Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. มาเลย โอ้โห เอาว่ะ อันนี้ โอเค แอคคิโอใช่ไหม อันนี้คือร่ายมนต์แบบว่า Accio. เอาหนังสือกับหนังสือมาอะไรอย่างงี้ That is not bad. โอ้ไม่แย่ไม่ You แย่ are เลย a นะ swift learner. โอ้เธอเรียนไว I นี่ see a lot of potential, but จำ remember, ไว้ว่ามันไม่ใช่แค่การฝึก potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Okay, Well, as you all yeah, seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามฉันมา โอ้โห ดีจังเลย มีการให้ออกไปข้างนอกด้วย ออกไปทำอะไรคะอาจารย์ ไปสูดอากาศเขาบอกไปสูดอากาศ ฮะ เดี๋ยวนะ มันอุ้ยไม่น่าเลยอ่ะ เมื่อกี้น่าจะเซฟไว้เฮ้ยถามจริง เด้งอีกละ ทำไมเด้งบ่อยจัง เด้งบ่อยเกินอ่ะ เธอ ฉันต้องปรับเป็นมีเดียมอีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะลูก พี่ทำอะไรผิดลูก ไม่ทำไมหนูทำกับพี่อย่างนี้ พี่เกมมันดีเกินไปใช่ไหม โอ้ยแล้วประเด็นคือมันเซฟถึงตรงไหนประเด็นน่ะ ไม่ใช่ว่าฉันต้องเริ่มแต่มันน่าจะเซฟตอนนี้แล้วปะตอนที่มันออกที่มันสำเร็จเล่นอะไรนะที่มันเรียนรอบก่อนนะวิชาก่อนอันนี้น่าจะเซฟแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเซฟไหมอ่ะอย่าบอกฉันต้องเรียนอีกรอบนึงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยงงมากฮอกวอตส์หนูไอ้นี่เกินไปหรือเปล่าโอ้ยอุตส่าห์ปรับลดลงมาเยอะเลยนะเนี่ยมันดีเกินไปสินะน่าจะดีเกินไปมันดีเกินไปเกมดีเกินไปอ่ะเกมดีเกินไปโอ้ย
หลุดบ่อยเกินไปอ่ะมันเกี่ยวกับคอมพี่ใช่ไหมเกี่ยวไหมเกี่ยวหรือเปล่าหรือต้องปรับเป็นมีเดียมจริงๆหรือเปล่าวะควรต้องปรับเป็นมีเดียมเหรอปรับมีเดียมก็ได้วะต้องปรับมีเดียมดูกันแล้วกันนะมันเด้งบ่อยเกินอะเด้งบ่อยเกินไปปรับมีเดียมแล้วกันไม่รู้มันเป็นเพราะคอมหรือเกี่ยวไหมว่าแบบเกี่ยวกับคอมพี่ใช่ไหมมันถึงว่ายน้ำพี่ดีนะเป็นขวดมันเลยไม่หกโหจุ๊บเฟรมเรทเฟรมเรทเมื่อกี้เท่าไหร่นะไม่ได้เช็คลดก็ได้หวะมีเดียมก็ได้แล้วก็มันบอกไหมว่าอันเท่าไหร่60ก็ดีแล้วนี่ motion blur ปิดไปแล้วกันนะบางอันอาจจะต้องปรับระดับกลางนี่ไงปรับแล้วดีจ้าสวัสดีค่ะพี่สวัสดีครับพี่ก็ใช้ NVIDIA นี่มาก็ถูกแล้วนี่โอเคน่าจะได้แล้วนะไม่รู้ว่ามันจะให้ไปเรียนใหม่หรือยังไงเราก็ไม่ชัวร์นะถ้าเรียนเหมือนเราแบบเรียนซ้ำอ่ะบอกไม่ถูกไงเซฟไหมที่ได้เดี๋ยวพี่เซฟไปเลยเดี๋ยวพี่เซฟไว้เนี่ยมันมาอันนี้จริงด้วยมันมาอันใหม่แต่คืออันเดิม Behind you there is an open seat here นี่ข้างหลังนี่มีที่นั่งอยู่ขอบคุณนะ Hello I am Nettie ฉัน Nettie นะ So you are the new นักเรียน student ใหม่ใช่ปะ Have you met Professor เจออา Ronan จารย์โรเนน Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Color change กับ growth เนี่ยต่างกันยังไงมีใครรู้ไหม I am afraid it is too late to study now. จะสายเกินไปที่จะเรียนแล้วนะ My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. มันสกิปได้นี่หว่า Do you สกิปนะ even remember? คุณพี่ขออนุญาตนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วพี่จะเซฟเลยไม่รู้จะเซฟได้ไหมเนี่ย Accio นี่แน่ That is not bad โอ้ไม่แย่เลยนี่ You are a swift เคย learner. เรียนได้ไวมาก I see a lot of potential, but remember, แต่จำไว้นะว่า potential is nothing ความ without มั่นใจของ practice. เธอน่ะถ้า Keep ไม่ at อยู่ it. นอกเหนือการฝึกฝน You might just rival Miss Onai ที่ here. เธอควรจะ Very good, everyone. That's enough of that. โอนายนะ Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. ข้างนอก After me. เพื่อสูดอากาศตามฉันมา
สวยแล้วฉันจะเซฟยังไงวะเซฟไม่ได้เซฟได้ไหมขอเซฟก่อนเลยได้ไหมมันไม่ขึ้นเซฟให้เลยฮอกอายอนาโตมีหรอครับฮอกอายอนาโตมีหรอครับฮอกอายแล้วโอ้ยมันไม่ให้เซฟเลยอะ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. ผู้เล่นที่เป็นควิดดิชคงจะเห็นด้วยจริงไหมWhat better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? ก็บอกว่ามาลองทดสอบกันหน่อยไหมทดสอบว่าพี่จะเซฟยังไงวะเนี่ยมันไม่ยอมให้เซฟอ่ะพี่กลัวแม่งหลุดชิบหายเลยเนี่ย So why don't we have our newest students start us off? ไหนไม่ลองนักเรียนคนใหม่ลองก่อนไหมล่ะโอ้โหแล้วให้พี่แล้วให้นี่เริ่มก่อนด้วยโอ้โหเอาละเซฟก่อนได้ไหมเซฟก่อนได้ไหมเซฟก่อนขอเซฟก่อนเซฟไงวะ Very simply, cast Accio on one of มันให้เซฟไหมอ่ะไม่ให้เซฟด้วยหรอเซฟไงอ่ะตอนนี้ปะเซฟก่อนเลยไม่ไหวไม่ได้กลัวโอเคเอาล่ะ and relinquish your charm ใช้ at Accio the นะ last ฮะ possible moment. Now, think of this like very good happens to the best of โอ้ us. ล่วงไปแล้วโทษทีThat's it. Not to worry. อ้าวเชี่ยอ๋อเราต้องปล่อยเหรอเดี๋ยวนะ Excellent control there. โอเคเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง Don't lose your composure. ล่วง Very good. Points to Slytherin. เยี่ยม But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. มันจะไม่สนุก Miss เลยถ้าไม่มี Onai, คู่ would แข่ง you โอเค care to คุณ give โอ our นาย new student a ช่วย bit มัน of เป็ a นคู่ challenge? แข่งให้กับ Come on คน up. นี้หน่อยนะมาเร็วโอ้โหเอาแล้ว You'll be the blues เราเป็น just สี as ฟ้า before, and เนาะ Miss Onai, you เป็น are ก่อนแล้ว playing ก็ red. คุณโอนาย Clear? เป็นสีฟ้านะ Yes, sir. ได้ค่ะโอ้โหเอาแล้วเราก่อนเนาะอ๋อเขาเอาก่อนโอเคอุ้ย50เลยโว้ย There we go. โอ้ my god รอบนี้เราต้องไม่พลาดนะ Accio. Accio อย่าล่วงอย่าโอ้ย Happens to the best of us. 0 โอ้ my god เดี๋ยวนะ เราต้องปล่อยตอนถึง30ใช่ไหมเดี๋ยวคงจะต้องปล่อยแล้วล่ะ1 2ปล่อยแล้วกันอ่ะอย่าอุ้ยลุยแล้วลองดูอีกทีนะ Let us see this. โอ้โหแล้วแม่งได้เยอะกว่าเราไงประเด็นอะเรายังไม่ได้สักคะแนนเลย โอ้ยบ้าจริงงั้นเราลองแค่นี้ดิไปอย่าเพิ่ง50ถึงไหม50ไหม Very good. โอ้เยี่ยมโอ้ยชนะไปด้วย130โอ้อดหมดกัน Let us make this a bit more interesting, shall we? มีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะลองอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้อ่ะอะไรวะแค่นี้ก็ไม่ยากพออยู่แล้วครับพี่ I think we are well past interesting at this point. ไม่ยิ่งยากไปอีกกว่านี้เหรอคะ Enough chatter. Focus now. ถึ You งว่าเรา will คุย need มาก it. พอแล้วนะ This round settles it all. Watch this. ดูนี่นะแล้วฉันก็คือแบบ That is how it's done. เอาละเว้ย1 2เดี๋ยวนะ Here. มาใหญ่อะอุ้ยล่วงอีกแล้ว Stay focused. โอ้ยล่วงอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว Be sharp. แสดงว่าต้องปล่อยตอนปี20จริงๆว่ะโอ้ย There we go. เอาละเว้ย1 2อะไรอะ30วะ That's it. ก็ยังดีวะ30โอ้ย Let us see this. ไม่ก็น้อยกว่าดีวะโอ้โหจบกัน
Accio. โห60เอง Quite impressive. ไม่รอดโอนายชนะอยู่ดีอะนัตตี้ชนะอยู่ดีไม่รอด Very good, both of you. Well เยี่ยม done. ทั้งคู่เลยโอ้ขอบคุณที่คุณครูไม่ตัดสินนะคะขอบคุณที่คุณครูไม่ตัดสินพวกเราถ้าคุณครูตัดสินนี่ก็คือหง่อยนิดนึง คุณครูคงว่าทำเต็มที่แล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย Class is dismissed. Gather your things on the way out. ได้ว่าคลาสเลิกแล้ว Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too ให้ easy กำลั on ง you. ใจ Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I เขาน่าจะ promise. ให้กำลังใจไม่แบบ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. ฉันเข้าใจดี I transferred here เพราะ from ว่าตอนที่ Wagadu มาครั้งแรก just ก็เป็นยัง before ไง my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? แต่ว่าที่นี่ Mostly, มันมี yes. เม็ดมนต์อยู่ But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at ฉัน Wagadu ได้รู้ uses วิธีการ one. ใช้เวทมนต์เมื่ออยู่ที่นี่อะนะ You can cast spells without a wand. Oh, yes. ใช้ได้โดยที่ I ไม่ find มี wandless magic to be โดย much ที่ไม่มี more ไม้วิเศษเนี่ยเหรอ instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the ที่นี่ Moon. ไหมอะ It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out บอกว่า anything ตอน at มา all. ที่นี่ครั้งแรกนะ And then it รู้ just สึกว่าหมอกมันหนากว่าทุก materialized ครั้ง before กว่า me. ที่นู่นด้วย This ซ้ำ enormous school that seemed to be floating in แต่ midair. ก็มีอากาศที่โอเคนะ Is Wagadu much bigger มั than นใหญ่กว่า Hogwarts? ที่ฮอกวอตส์ไหมอะ Wagadu School of Magic is the มัน largest ใหญ่มากเลย wizarding นะ school in the โลกเนี่ย world. So แน่นอนว่า yes, ใหญ่กว่าที่ bigger ด้วย than ซ้ำ Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. แต่ว่า It always เนี่ย felt ฉัน like ไม่เหมือน home. ฉันอยู่บ้านนะโอเค It's nice to learn about ดีใจ another ให้ wizarding รู้จัก school. Thank เรีย you นเว for ทมนต์ที่อื่น asking. นะ I ข do อบคุณ miss ที่ถาม Wagadu, นะฉันคง but ไม่ I คิ am ดถึ glad ง to ยู be กา here ดู at Hogwarts. แต่ฉันก็ดีใจที่ได้ I มาที่ think นี่ Professor Ronan wants ฉัน to ว่า talk to you. อาจารย์ Better โร not เน่นคง keep อยาก him จะคุยกับ waiting. เธอนะ Until next คงไม่ time. ต้องปล่อยให้เขารอนานหรอกใช่ไหมจริง Of course, you can use Accio on humans ต้องไม่ปล่อย if เขาร you're อ so นาน inclined. Well, ไอ้คน you'd นี้ be อีกแล้ว using อ่ะ it on clothing ไอ้ to คน be นี้อยู่กัน precise. บ่อยเวอร์ You knowดี code จั words. If you ง would. You wanted to speak อยาก with จะ me, คุยกับฉัน Professor? เหรอคะ I did. I trust Right. your first So you charms wanted to lesson bend lived up to her expectation. Well, Wait, an one outdoor congratulations. competition Wait, wasn't congratulations. exactly the lesson I was ใช่ expecting, ค่ะ sir. แต่ว่า What charm is there in ฉัน the ไม่คาดคิดเลยว่ามัน expected? จะต้องมีการแข่ง Miss ข้างนอก Onai is a talented witch. เขาก็ Take it in stride. โอนไนเขาก็ One เป็น often gains the คน most ที่ from the battles มี one ทัก has ษะ lost. มี Of ฝีมือ course, นะ Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, แต่เขาก็เป็น though I แข่งที่ sense สมควร that กับ she เธ is อ a นะ bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. เขาบอกว่า Expect to hear อาจาร from ย์ me วิสลีย์ soon จะให้คำแนะนำ regarding เธ a อแหละ special assignment อะไรยังไง that I am preparing for you. ได้เลยค่ะคุณครูวิชานี้จบไปนะฮะ Oh, there. You're the new student, เขา aren't เป็นนัก you? เรียนคนใหม่ใช่ไหม Hello. You Oh. wanted to speak to คุย me. กับฉันหรือเปล่า Samantha Dale. Samantha I've been eager Dale. to meet you. You're the student everyone's been whispering about. มีแต่คนพูดถึง Hope เธ your อ first นะ day's going หวั well. งว่าครั้งแร You ก certainly seem วัน to แรก hold your เธอ own จะ in ดีมากเลย charms. นะอ๋อ I've been fortunate. But Beginner's go- luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your เธอ abilities. ดู Then again, he tends to be เชื่อในพลัง overconfident ของ in เธอ his. แล้วก็มีความ Well, มั่นใจ better see to my charms ฉัน homework. ว่า I'm afraid I can't count on มาดู beginner's ผล luck งา to น impress วิชา Professor Ronan. การบ้านวิชานี้กันดีกว่า อะไรเหรอ
อุ้ยมีกล่องแอบไปเปิดกล่องดีไหมเขาเปิดได้ยังเปิดได้ไหมเปิดกล่องอะเปิดตรงไหนเปิดกล่องตรงไหนอะอุ้ยมีหนังสือ Off on another adventure, are we? The goblins and the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of อุ้ยนี่น้องแมวแมวลายเสือน้องแมวอุ้ยน้องแมวมีน้องแมวนี่ก็น้องแมวนะน้องแมวน้องแมวนี่คือน้องแมวทำไมมันถึงไอ้นี่ไม่ได้ Fight! It's a bold attack! Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves! You'll get us in trouble! In trouble you will be, but you can't get Peeves a smack! She says it's a boot, and he says it's a flack! Peeves! Enough! You'll get us all to... It wasn't boots and it wasn't flack! ไม่ไหวแล้วค่ะอ่านราคาจอ555ง่วงมาก ไปนอนก่อนก็ได้นะถ้าเกิดว่าง่วงอ่ะนอนก่อนได้ค่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะว่าแต่อีกกล่องที่มันว่างอยู่ตรงไหนอ่ะนี่เหรอไม่ใช่แถวนี้เหรอไม่ใช่มันบอกอยู่ข้างนอกจะอยู่ตรงไหนวะหรือมันเป็นจุดที่เรามองไม่เห็นช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวคงมีโอกาสได้มาเปิดแหละมันบอกว่าเราต้องหาทางออกไปเหรอหาทางออกไปข้างนอกใช่ไหมไปชั้นล่างสุดไหมอาจจะเจอหรือเปล่าโอ้โหดูดิอันนี้เขาเล่นกันเองได้ด้วยดูดิไม่ต้องมีคนเลยอ่ะ แอบไป แอบไปเหรอแอบไปนะไม่ใช่นี่เหรอทางลงนี้หรือเปล่า เห็นชื่อไม่ต้องตกใจนะคะ555เปลี่ยนแถวช่องหนึ่งค่ะพอนอจะร่วมเล่นเกมด้วยแล้วเสียงยังเจิ้นจะออกไหม555อ๋อเหรอก็ว่าอยู่ว่าเห็นมีคนชื่อนี้ Revelio. Oh, my ten. ได้มาเฉยเลย More than a tea. อันนี้คือลงไปเหรอหรือทางนี้วะเข้าได้ไหมอ๋อเป็นส่วนที่เรามาตอนแรกนี่หว่าตอนแรกที่เรากำลังจะมาแบบเรียนอะโหตรงนี้มีความแบบว่านี้หรือเปล่านะไม่เห็นมีเลยใช่ตรงนี้เหรอใช้ได้ด้วยเหรออ๋อขอดูแมปหน่อยสิอ๋อไปนี่เลยเดี๋ยวนะมันบอกว่าไปทางนี้ได้เดี๋ยวลองไปสิขอบคุณน้องแองเจิลสำหรับไลค์นะคะอันนี้ลงไปนี้เหรอบอกให้ลงไปข้างล่างป่ะนี่เหรอตรงไหนนะตรงนี้เหรอเราไปนี้ดิทางเชือกอันนี้คือ Push the tile under your feet, you'll set off something foul. Revelio. อุ้ยมีตรงนั้นคืออะไรอ่ะ The unfairness of being hung here, why it warrants looking into. อะไรนะ Grumbling about a foul smell. มันคืออะไรนี่อุ้ยมันอยู่ตรงนี้เหรอเดี๋ยวนะอ้าวแล้วเราจะไปยังไงอ่ะโดยที่อุ้ยมีของอะไรนี่
ของว่ะเมื่อกี้ไปยังไงอ่ะนี่เหรอไปนี่อุ้ยล็อกไปไม่ได้โถแล้วเราจะไปยังไง Hogwarts has brought me and my siblings closer together. อันนี้อ่ะ Revelio. ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อมีตรงนั้นที่ล็อกคือยังไงอ่ะงงอ่ะงงเส้นทางอ่ะมันไปยังไงไปตรงนั้นยังไงวะอุ้ยหรือเราต้องกดเนี่ยนะเราต้องกดแมปปะอันนี้อ่ะมันบอก Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from a fight. ลงไปอีกเหรอนี่เหรอตรงนี้เหรอ I'll just die. นี่เหรอคือไงอ่ะลงมาทางนี้หรือเปล่าทางนี้เหรอ What are you up to now? ตรงนี้เหรออุ้ยมีแมวอีกแล้วตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้เหรอเพิ่งเคยมาตรงนี้เลยอ่ะอ๋อนี่ไงตรงนี้เจอแล้วกว่าจะเจออ๋อห้องของคุณอาจารย์วิศวะ What about the room, Professor? I was thinking the same ฉันพ thing, ยายามคิด Deke. อยู่เหมือนกัน Perhaps you could help. บางทีเธอน่าจะช่วย Oh, excuse, Deke. โทษทีดิก Ah, there you are. เธอมาแล้วอุ้ยมีรูปแมวด้วยข้างหลังแมวหันหน้ามาด้วย I trust your first classes went well. They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. ไปสำรวจอะไรสักอย่างใช่ไหมno. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. เหมือนเขาบอกว่าจะฝึกพิเศษให้เธอเพิ่มอ่ะนะ Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. เขาบอกว่าตอนนี้เราให้เหมือนว่าให้เธอยืมไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเธอก็จะได้ของของเธอที่เป็นของเธอเองอะไรเงี้ย I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. เขาบอกว่าเดี๋ยวเธอก็จะรู้เองเมื่อเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ที่ต้องมีการผันเปลี่ยนตลอดเวลา There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Can you tell me more about the potion shop, Professor? Jane Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. ครูชาร์ปเขาน่าจะให้อะไรที่ดีกับเธอได้อะไรอย่างงี้ I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. หรือเปล่าไปกับใครดีวะถามเลยดิในเกมนี้มันมีแบบว่าปิงปังกันได้ถามเฉย
จริงๆก็ถ้าไปกับเพื่อนเฉยๆก็จริงๆนัตตี้ก็โอเคแต่ว่าเซบาสเตียนเอาคนที่หล่อ55เอาคนที่หล่อผู้ชายมีเซบาสเตียนคนเดียวเนี่ย I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavoury local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a hot dinner at the Three Broomsticks. โอเคเราต้องไปเขาบอกว่าให้ไปคุยกับอาจารย์โรนินนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะสอนเสริมให้เราเนาะโอเคไปก็ได้จ้ะไปรายงานโอเคอ๋อถ้าเป็นสีเขียวก็คือมันจะไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีขาวมันถึงจะติดไฟอุ้ยเจ้าแมวเนี่ยอาจารย์มาพอดีเลย there you are อ๋อมาแล้วเหรอ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. ใช่ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่เราก็บอกไม่ได้เนาะก็บอกยากอยู่โอเคเขาบอกว่าให้เราไปทำภารกิจเหรอ This is the right area. ตรงนี้เหรอ I wonder where the flying page is. อันนั้นเนี่ยนะให้เก็บให้เก็บเหรอเดี๋ยวนะต้องเป็น4แบบนี่เก็บไปแล้วเยี่ยมได้มาแล้วคุณจานได้มาแล้วยังมีอีกเหรอคือให้เก็บตามที่บอกใช่ไหม A flying page must be around here somewhere. แผ่นกระดาษนั้นน่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะอยู่ไหนนะนี่ไงนี่แน่เก็บมาเลยโอเคเก็บง่ายจังไปหาอาจารย์นะฮะหาอาจารย์โรนินกันอาจารย์หนูเก็บครบแล้วนี่ I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. อันนี้เป็นของเราเองนะอันนี้เก็บมาเองโอเค F ไปเลยอาจารย์หาหนูเก่งไหมฮะI completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. เตรียมให้พร้อม Remember, your wand is a conduit of your magic.เยี่ยมฮะเรพาโรได้วิชาใหม่มานะฮะอันที่3ก็คือสามารถทำให้มันไม่พังได้นะคะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ย That's it. Very good.
If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ก็คือเราสามารถมันมีแบบกล่องหรืออะไรไอ้นี่ไหมวะเผื่อแบบอ๋อนี่ไง Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? ได้แล้วนี่ไงนี่หุ่นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเป็นไงล่ะเยี่ยมไปเลยโอเคทีนี้มันบอกว่าให้กลับไปที่ไหนดูสิอ๋อไปตรงนู้นเลยอ่ะโอเคบอกว่าให้ไปทั้งนู้นประตูนี้ป่ะอ๋อไม่ไปทางนี้ก่อนเนาะไปทางนี้อันนี้เป็นไอ้นี่เสริมนะ I really have made a mess of ไอ้ things. นี่ว่า Revelio. ไม่ใช่อุ้ยเก็บสมุดมาได้ละไปทางนี้เหรอทางนี้เข้าได้ไหมโอ้นี่มันทางอะไรนี่ไม่คุ้นเลยอะทางเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้กล่องเหรออ๋อได้แว่นตามันเดี๋ยวนะอยากรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนชุดอะไรอย่างงี้ได้ไหมแบบอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าหรือมันไม่ให้เปลี่ยนมันมีใส่นี้ด้วยดูสิชุดไม่มีอ๋อใส่ถุงมือได้เหรอมีถุงมือว่ะมีแว่น2แบบอุ้ยไม่เอาไม่ใส่ดีกว่าหมวกเอาว่ะไม่หมวกว่ะใส่แว่นไปเลยแล้วกันช่างมันเถอะให้มันแปลกตาไปเลยเป็นแปลกตาไปก่อนแล้วกันอันนี้เก็บโอเคนี่เหรออ๋อเนี่ยนะแล้วก็อันนี้อ่ะที่เป็นกระดาษเมื่อกี้ใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วไปจ้ะไปกันเถอะอุ๊ยอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้ไปเยี่ยมหมู่บ้านอะไรสักอย่างอุ๊ยแล้วทำไมอันนี้มันมีอ่ะทำไมพี่ไม่เห็นใส่ไม่ได้เลยอ่ะอยากใส่อันนั้นมากกว่าหรือว่ามันไม่ได้ใส่ไม่ได้หรอมันบอกให้ขึ้นเหรอไม่ใช่ปะแสดงว่ามาผิดเหมือนเราจะมาผิดเลยล่ะกลับไปก่อนสิมันบอกว่าให้ไปหา I'd like to send owls, but I don't know how to write to. เข้าทางนี้โอ้ไม่เคยมาเลยทางเนี้ยมันก็เหมือนจะพาเราแบบเดินมาโซนที่เราไม่ค่อยเดินอยู่นะ
เอาล่ะอ๋อเนี่ยนะ Well, fancy meeting you here. อ๋อดีใจที่ได้เจอกันอีก Hello, Sebastian. ว่าไงเซบาสเตียน My new charge. เพื่อนใหม่ I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. เสีย We ดาย should จั be งไม่ able ได้ to มา find ดู you วันอัง everything คาร that เพราะ you หลับ need. Shall ไม่ we? เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้วันอังคารที่เมื่อวันอังคารพี่เล่นอะไรวะพยายามนึกอยู่แล้ววันเกิดพี่ด้วยไม่รู้เอ้ยไม่ใช่วันไม่ใช่วันอังคารเมื่อวันพุธดิเมื่อวานก็ไม่เห็นมาไม่ใช่เหรอลูก้าวันอังคารกับพุธไม่อยู่เห็นไม่มาแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ว่างหรอกมั้งน่าจะหรือหลับอะไรเงี้ยคิดว่าโหสวยนะ I was glad Professor Weasley asked me to ดี join ใจ you จัง today. ที่ As อา am จารย์ I. เวสลี Thank ย์บอ you, กให้ by เรา the way. มาหาตรงนี้เนาะ Of course. มา You're the only one who's มา ever จอยกัน bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. ก็มีหลับ I'm และ still ช่วยแม่ surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in มี detention, เว do ลา you? Just enough to keep me well-rounded. ก็ยังพอมีที่จะเดินเล่นได้อะนะ Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. โอ้โรงเรียนมันพื้นที่มันใหญ่เหมือนกันนะ So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. ทำอะไรอ่ะ Oh, just one moment. โอ้ขอเวลาหน่อยนะ This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. เก็บโอ้ แต่ผมใกล้จะได้แล้วดีใจกว่าเดิมอีก 555 ก็ดีแล้วก็ดีใจด้วยบอกให้ไปต่อโอเคไปกันต่อไป Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? อะไรเหรอ See for yourself. Quite a sight, isn't it? ดูสิ You certainly don't see that every day. เธอคงไม่เคยเห็นแบบนี้ทุกวันใช่ไหม Poppy's already seen the hippogriffs. Absolutely. สวยว่ะ To the left is the Forbidden นี่ข Forest. นาด Out of bounds to all เวอ students. ร์ชัน Hence the name. มีเดียมนะ Precisely. เพราะว่าพอไฮ They think it's too dangerous. ไม่ไหว I think they need to have more confidence in our defensive ปรับ abilities. เป็นขนาดกลางนะ Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ถ้าปรับสูงสุดก็คือแบบสวยตาแตก อันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบพวก Have you เงา had อะไร much of บาง a อย่างอาจ chance จะ to ไม่ได้ explore the castle? เป๊ะนะบอกไว้ A ก่อน little. It's positively enormous. เหตุเกิดจาก It is ฮอกวอต that. ส์มันชอบ I've been there 5 years and barely scratched the surface. ยอมเปิด Loads to ให้มัน see, นิดหน่อย places to หลบกันหน่อยไหม discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. โอ้บ้านก็คือต้องเดินไปอ่ะคือไม่มีมา I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, โอ้แต่ก็ไม่แปลก though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. ปี18อ่ะโหแก่ขนาดนั้นนะคิดดูแล้วกัน Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run.
Is everything all right, sir? อะไร Oh, look right at me! Eyes big as saucers! What did, Mr. Moon? Demi guys! Ugly and hairy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. คุณพี่เมาปะเนี่ย A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, and he's obviously had too much of หรือ it. ว่าเขากิน I've never seen น้ำ Mr. ฟักทอง Moon เย in อะเกิน such ไป a state. มันหมายถึงเหล้าเปล่าวะหมายถึง Mr. เหล้า Moon เบีย is ร์หรืออะไร quite the character. หรือว่า My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin โอ้ too? น้องสาว She เธอ is, ก็อยู่ or ซิ rather, ลิลี she นเหรอ was. อ๋อใช่ She's not well at the moment, but แต่ she'll be ว่า better เธอ soon ไม่ and ค่อย back at ดีที่ home. นี่แล้วเธอก็ออกไปตั้งนานแล้วก็กลับมาโอ้นี่เหรอเมืองหมู่บ้านฮอกสเมดนะคะนี่คือเป็นหมู่บ้าน Honestly, ของแบบ if one could bottle the magic ของ of มี this ไม่หมด place, ทั้งหลาย I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? แล้วเธอจะ Weasley มาทำ told อะไร me เหร you อ had a list of บอก things ว่า to เธอ get, มี a อะไรต้อง wand ทำ and some ห other รือว่า bits. อยากได้อะไร Yes, เป็นพิเศ dittany ษ seeds, some อ๋อ spellcrafts, มี and some potion ดิตานี recipes. ซีดแล้วก็ Perfect. มี Can't wait to see what you do with the new พรุ่ง one. นี้ไปยืนยันสิท And a ธิ์เป็นเด็ก short ม list หา gives ลั you ย plenty of โอ้ time ดี to ใจ poke ด้วยค่ะ around the ขอบคุณ village. น้องแองเจิลที่กด I แช just ร์ have to นะ pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have ได้ fun. เป็นเด็กมหาลัย It's เต็มตัวแล้ว Hogsmeade. นะน้องเอ็มขอให้มีความสุขที่นี่ล่ะโอ้นี่คือหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านฮอกสเมดนะฮะโอเคเราต้องไปหาเดี๋ยวนะอันนี้ล็อกอยู่เราต้องไปหาไอ้ที่อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงลืมแป๊บนึงนะอยู่ก็ลืมอ๋อนี่ไงมีโพชั่นอยู่ตรงนี้แล้วก็มีโอลิเวนเดอร์นี่ไงโอลิเวนเดอร์ที่เขาบอกให้มาหาด้วยแล้วก็ซีดใช่ไหมซีดคือตรงไหนวะเราลองเดินหาก่อนแล้วกันนะไปหาอ๋อนี่ไงเขาบอกอยู่โทมแอนด์สโกร์เดี๋ยวนะไปนี่ไงไปหานี่ก่อนเลยอ๋อเนี่ยนะ An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I too see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. ร้านปรุงยาแน่เลย Let's look at what we have, shall we? พอเห็นซีรีส์เกี่ยวกับเด็กวิวะแนวเลสเบี้ยนน่ารักไม่ไหวเหรอวิศวะโอเค If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. ที่ต่อไปบอกให้ไปหาไปพิพินโพชั่นก่อนดีกว่าไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาคุณโอลิเวียอะไรสักอย่างที่ว่าพิปพินออริเชียนอ๋อนี่ไงพิปพินโพชั่นออริเชียนอะไรของเอิร์ดวะพิปพินอ๋อหรือกดขวาก็ว่าอยู่ทำไมมันหาทางไปไม่เจอวะUnicorn blood will keep you alive. บ้านนี้เหรอWelcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Hey, มาเลือกพอดีเลยเหรอ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. อันนี้เป็นวิชาแบบปรุงยาไม่ใช่วิธีการปรุงยาอย่างนี้เนาะโอเคต่อไปให้ไปหาไปเมจิกนิฟก่อนดีกว่าเมจิกนิฟคือตรงนี่เมจิกนิฟพอดีเลยอยู่แถวโซนนี้พอดีโอเคแล้วก็ออกจากร้านไปตรงเมจิกนิฟอะไรสักอย่างเฮ้ย Revelio. Accio. อ๋อนี่ไงเกี่ยวนั่นแหละ Revelio. อ๋ออันไหนที่มันบอกว่ามีของก็คือมันจะบอกกล่องใช่ไหมแอบไปดูหน่อยดิอ๋อแต่มันเปิดไม่ได้ มันยังเปิดไม่ได้โอเคแสดงว่าถ้าเราไปไอ้พวกนั้นก็คือเราต้องหาที่มันเป็น Well, hello there. หวัดดีพวกมีไก่ด้วย Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come.
Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? มันจะมีไหมมอดไทยอ่ะหรือแบบมอดอะไรที่เกี่ยวกับของ Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. โอเคขอบคุณค่ะคุณลุงทีนี้เราต้องไปที่โอลิเวนเดอร์เนาะเพราะว่าเป็นที่สุดท้ายที่เราต้องไปนี่โอลิเวนเดอร์วิ่งไปเลยก็ได้มั้งแหมถ้ามันไม่กวาดก็คือได้ไอ้นี่แล้วนะเราจะสะดวกกว่านี้อันนี้วิ่งอย่างเดียวเลยนี่อ่ะไม่ใช่อันไหนวะ I'd take up herbology if it didn't involve so much doubt. Merlin, gloomy beard, not again. อันนี้เหรอคนอันนี้เหรออ๋อ I'll be right with. มันอยู่นี่เธอเหรออ๋อ Just a moment, please. เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ Hello, sir. I'm looking For a new one? Yes. อ๋อ It's about ทำใหม่ time. ใช่ไหม Yes, ใช่ about ได้เวลา time. แล้ว Well, you're our new fifth-year student, เธ are อ you เป็น not? เด็กใหม่ Oh, what am I saying? Of course you are. ฉันพูดอะไร Gerald อ๋อ Ollivander's the name. ฉัน But เป็น of ฉันชื่อ course, Ollivander you'll have heard of the อ๋อ Ollivanders, แล้ว I'm ก็ sure. ได้ยินมา Finest one-makers in the ฉันเป็น world. คนที่ It's ทำ a pleasure ประธาน to meet ได้ดี you. ที่สุด Truly. นี่ได้ไม่ได้ Now, เจอนะ come with me. Let's find you the perfect one, shall we? มาเลือกไม้กระทาที่ดีที่สุดของเธอกัน No, not you. ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อ๋อ Yes. นี่เลย Yes. นี่เลย Powerful core. พลังภายในที่ 10 and a แข็ง half แกร่ง inches. 10 แล้วก็ You might ครึ่ง do. เธอควรจะลองดู Here. นี่ Give this one a ตัว try. นี้สิ อันนี้เหรอ Well, go ahead. Swish. เอาเลย ลองเลย How odd. เกิดอะไรขึ้น Once more, come ลอง on. ทีดิ Really swish ลอง it. ดูสิเขย่าเลย โอ้อย่างวะโอ้ Oh dear. โอ้ my god โอ้โห Well, this isn't a good match at all, is คง it? ไม่ใช่คู่ที่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่า We'll find you something, not to ไม่ worry. ต้องหานะ ไม่ต้องห่วง No, not you. ไม่ใช่อันนี้ไม่ Perhaps. อ๋ออันนี้หรือเปล่านะ Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon มัน heart คือเหมือน string. แบบไม้เลือกเราอย่างเงี้ย Let's give this one a อ๋ออันนี้ try. ล่ะใช่อันนี้ไหมอันนี้เหรออันนี้ยังไงได้ไหมโอ้ Oh, goodness. โอ้เยี่ยมเลย Looks like it's back to the shelf for you. กลับไปที่ของฉันเหรอ This is proving to be trickier than I had มันจะยากเหมือนกันนะ anticipated. How แต่ perplexing. การหาให้มันตรงกันเนี่ย Where are you? อยู่ไหนนะ Perhaps บางที you? เธอน่าจะ There you อันนั้น are. หรือเปล่านะสิ Yes. เยี่ยม I think you might be the ว่านี่ one. คงเป็นของเธอล่ะ Here, อ่ะ take it. ลองสิลองสิแล้วหนึ่งโอ้โหโอ้ยให้เลือกสีได้ด้วยเหรอ How intriguing. เฮ้ยสีนี้ดีกว่าดูสวย Curious indeed. เฮ้ยนี่ก็สวยนะเนี่ย ไม้ที่คุ้นเคย อะไรที่คุณเคยอันนี้ละกันมันดูแบบสีนวลๆดีอันนี้แหละค่ะพี่เฮ้ย
ทำไมไม้เป็นคนเลือกเจ้าของเหรอให้เลือกอันไหนดีวะยูนิคอร์นแล้วกันA unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. ทำไมมันอ้าว What do you ไม่ think? ได้เลยไปเลือกไอ้ฝั่งงูซะละใช่ไหมไม่ทันละไม่เป็นไรช่างมันว้าว Extraordinary. โอ้ช่างยอดเยี่ยมAnother wand, another beginning of a bright and magical future. เป็นเรื่องต้นของความสว่างแล้วก็พลังวิเศษในอนาคตนี่โอ้โห Now, how did that แล้ว feel? ตอนนี้รู้สึกไงบ้างอะ Different. เยี่ยมดี I ค่ะ sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic, and the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Well, that's everything. Better go and find กลับไป Sebastian. หาเซบาสเตียนกันดีกว่าอะไรอ่ะกล่องอะไรไม่มีอะไรไปหาเซบาสเตียนเซบาสเตียนเหรอเซบาสเตียนอยู่ไหนนู่นRevelio. นี่ไงเซบาสเตียนอยู่นี่คุยกับเซบาสเตียนหน่อยแล้วกัน I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. เรียบร้อย Let's see what else คิด we ว่า can get หอย up นางรม to. น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโอ้อะไรอ่ะทำไมรู้สึกอุ้ยกอฟฟินนี่หว่าโอ้หอยโอ้แล้วโอ้หายแล้ว What fire? โอ้บอลนะ Draw it away from the building! Away from the village! อย่าให้มันเข้าไปในบ้านโอ้โหมาหน้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะกดทันโอ้โหเอาดิเอาว่ะเฮ้ยว้ายเดี๋ยวนะใช้ไอ้เขียวเนี่ย Levioso, Reparo. Potato. อุ้ยเดี๋ยวนะอ๋อลืมกดอีกลืมกด สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อมันต้องหลบไปด้วย Levioso. Accio. โอ้ยดียกก็ไม่ถึงดี Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Levioso. Levioso. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Look out.
เสี่ยงทำไมอยู่คิดว่า Goodness, a second troll. เหมือนตามัน Did you หนักๆ two take on a fully grown troll by ตัว yourselves? ไม่ง่วงนะ I แต่ตามัน suppose เหมือน so. จะปิดอะบอกไม่ถูก It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. เป็นนักร้องอ่ะนะอ๋อเหรอเป็นนักร้องเหรอคะยังไงต่อซ่อมแซม Oh, hello there. A moment, if you would. I'll go and see what he อ๋อ wants. ซ่อมแซมก็ต้องใส่ Reparo. ใช่ไหมล่ะ Ah, good as new. คอยซ่อมแซม One less thing for Officer Singer to worry about. Reparo. โอเคมันเหมือนมาจากลากศัพท์ภาษาอังกฤษ Lucky they didn't do more damage. ดูแล้วปะอ๋อเหลือตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ยังใหญ่ Leviosa. อ่ะ ยังไง Reparo. Oh my god! อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับไลฟ์เฟส8 อันนะคะ คุณข้าวปั้นเนาะน้องข้าวปั้นคุยกับเจ้าของร้านเหรอ อันนี้เหรอ Mr. Hill was just singing your praises. นี่ครับ Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, Clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. อะไรนะ Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? ให้แต่งตัวเหรอ หรืออะไร Plenty for your perusal today. Take your time. มันต่างกันยังไง มันต่างกันยังไงวะ I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure.
บอกให้ไปหา Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. รีบไปกันเถอะ โอ้ยมันเห็นปะน่ะอย่าบอกนะมันตามมาหรือเปล่า Did they see us? มันเห็นเรา I don't think so. What was that goblin doing with Victor แล้ว Robin นั่น Rookwood? ไปทำอะไรกับ Victor Ranrock is Richmond working with Rookwood. น่าจะทำงานด้วย The กัน goblin นะ from the Daily Prophet. I knew I'd seen him Robin somewhere. ที่อยู่ตรงนั้นนะฉันว่าเหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง Quickly, let's get inside the three ไป broomsticks. หาไม้กวาด3 อันดีกว่านี่ได้ไม้กวาดแล้วมั้ง It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Oh. Now, what can I... ช่วย There's a face I haven't seen before. เป็นหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ It's my first อ๋อ time here. นี่ครั้งแรก Welcome. ค่ะ Butterbeer's on me. บัตเตอร์เบียร์นี่เลยสำหรับเธอ Heard about the attack. ได้ยินเกี่ยว I กับ shall be looking in on the other shopkeepers and กำ residents ลัง shortly. หา Glad to see you two escaped คนขาย injury. ของ Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? เห็นแล้วอยากกิน Well เลยอะ done. เห็นแล้วแบบ Thank you อยาก for กิน this. My pleasure. I will ด้วยความ say, ยินดี trolls ฉันได้ยิน in ว่ามันมี Hogsmeade. โทรอยู่ที่ That's never happened before. ฉันไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้นมาก่อนเลย That's not right. มัน The อาจ only จะ brutes we usually have to deal with. โอ้มันตามมานี่นะ What timely. โอ้ my god มันตามมาถึงที่เลยอ่ะมันรู้ได้ไงอ่ะมันเห็นเหรอ Was that Lodgok I saw leaving just now? ดูเหมือนจะลืมอะไรไว้หรือเป Your ล่า clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is โอ้ busy. เพื่อนๆฉันกำลังยุ่งนะ One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The three broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. คงจะไม่ได้กินบัตเตอร์เบียร์อีกต่อไปอะนะโอ้โหต้องขนาดนั้นเลย Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not ทำไม telling เธอ me? ไม่บอก I อะไร promise to ฉัน tell นะ you everything. ฉันไม่อยากจะบอกแล้ว It's แต่ best I do that มันจะดี later. กว่าถ้าฉันดูแบบนี้ที่ฉันบอกแบบนี้ทีหลังอะ And on that note, I think we should head back to the castle. ฉันว่าเราควรจะรีบกลับปราสาทนะก็รีบกลับก็ดีนะโอ้มืดแล้วเหรอแป๊บเดียวมืดแล้วอะแป๊บเดียวมืดแล้วคุยกันตรงนี้เหรอ I'm certainly glad Sirona ฉัน was ดีใจ there. นะที่โซโลนา Told you she was one of the good ones. หวังว่า I เขา can จะเป็น see คน that. หนึ่งที่ดี She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back ไม่คิด after ว่า hours. มันจะเสี่ยงไปหน่อยใช่ไหมเขาบอกว่าต้องกลับไปที่ไอ้นี่ก่อนกลางคืนเหรอ
กลับไปที่ห้องกลับไปฮอกวอตส์เดี๋ยวนะมันให้เข้าไปที่นี่เหรอชิปและนี่เหรอโอ้ my god อุ้ยขอบคุณค่ะคุณเจ้าอาขอบคุณค่ะโอ้ยไปนี่ก่อนแล้วกันกลับมานอนแล้วเหรอโอ๊ยทำไมไวจังอ่ะไวจังวะ เขาบอกว่าสำเร็จแล้วเควสนี้อันนี้มีปิดเปิดได้ด้วยเหรออุ้ยกินแอปเปิ้ลอุ้ยสวัสดีนี่เป็นเพื่อนเราหรือเปล่าฮัลโหลอ่านจดหมายได้ด้วยเหรออ่านจดหมายได้ด้วยมีจดหมายมาว่ะมาเจอฉันพบอะไรบางอย่างที่ล็อกเก็ตที่เราเจอที่กิงสกอตน่ะโอ้อาจารย์ฟิกนัดเจอเรานี่ได้เลยค่ะอาจารย์ยินดีค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะอาจารย์ว่าแต่ตรงอื่นเราทำอะไรได้บ้างไหมแอบเปิดกล่องเปิดอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เลยหรอมันไม่ให้เลยใช่ไหมมันไม่ให้เลยสินะหรือเราลองแบบริเวเลียนมีอะไรไหมแถวนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีก็ออกไปข้างนอกเถอะมันบอกไปทางนี้วิ่งเลยสิฮะรออะไรล่ะเราวาร์ปไปเลยได้ไหมอ่ะดูซิโซนนั้นมีให้วาร์ปไหมเอ้ยน่าจะมีอยู่นะน่าจะมีอยู่นี่ไงไปตรงนี้เลยแล้วเราก็วาร์ปไปง่ายกว่าจะไม่ต้องเดินไปเดินมาวาร์ปไปเลยจบ I already have the wormwood. What about the Revelio. I still have the porcupine quills. No, I do. ที่มันบอกว่ามีกล่องไม่เห็นกล่องนี่ว่า When are you going to try it then? ไม่เห็นกล่อง Oi, can you help me? อยากให้พี่เล่นไฟเอ็มจังอยากให้พี่เล่นไฟเอ็มเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ Hello there. Perhaps you can help me. อุ้ยอันนี้มาเดี๋ยวอยู่ไหนวะเบอร์4เอาหายแอคคิโอเอานี่มาเลยเฮ้ยไม่มีอะไรนะเพื่อนนะเราแค่นิดหน่อยน่ะไปหาอาจารย์อุ้ยไม่ได้ชนอะไรใช่ไหมเราเนี่ยเหรอ Revelio อะไรอ่ะทำอะไรได้ขึ้นไปเหรอขึ้นไปยิงเหรอนี่คือที่ไหนนี่มันเหมือนน่าจะไม่ใช่นะเรากลับไปตรงอันนั้นดีกว่าไม่ไฟเอ็มอาจจะเล่นเป็นวันเสาร์เช้าเสาร์กลางวันได้ไหมอ่ะช่วงเสาร์กลางวันอ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีวันอื่นแล้วตอนเนี้ยถ้าวันศุกร์เล่นโฮมแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะน่าจะต้องเป็นเสาร์กลางวันไปเลยอ่ะถ้าจะเล่นนะ
เฮ้ยอะไรมีกระดาษเหรอ Revelio อ๋อไม่ใช่พี่คุยอะไรกันด้วยอ๋ออาจารย์เหรออาจารย์พี่คุยกับอาจารย์ขอคุยกับอาจารย์หน่อยดิมีอะไรบ้างอาจารย์ Professor, do you have time to chat? I always have time for my students. ถ้ามีเวลา How may I ให้ help แล้ว you? อยากจะให้ฉันช่วยอะไรเหรอ I wondered if I might ask how long you've been teaching at Hogwarts. Well, it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun. Essential, in my opinion. An eager, positive, and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of us has our own style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are the only keys to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. My experience was less cheerful. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Had I received a more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. I'll do my best, Professor. Thank you for the advice. You are most welcome. Try to have a bit of fun today. เขาบอกว่าลองหาอะไรสนุกทำบ้างก็ดีนะทำสนุกก็ดีสิอาจารย์แต่หนูเนี่ยหนูจะมีอะไรสนุกอ่ะลง Nothing worse than students practicing jinxes on each other. ต้องลงไปอ๋อ Oi, หาอยู่ว่า can you help me? นี่ไงลงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เหรอ Revelio ไม่มีอะไรเลยอ๋อกล่องอยู่ตรงนี้โอเคแต่เข้าไปไม่ได้นะเราเข้าไม่ได้นี่เหรอห้องนี้ห้องนี้เหมือนเคยมาเรียนเลยอะเดี๋ยวนะพิกอัพอะไรวะนี่คือห้องอาจารย์เหรอหรือว่าห้องนี้อะไรอะเขาบอกว่าให้รออาจารย์ว่ะอ๋อเนี่ยนะอาจารย์คุยกับอาจารย์ Professor, I'm glad to see you. And are you? Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. อันนี้แล้วกัน They're after the locket. เขาดูเหมือนจะหา You discovered something in it. เขาคงจะหาทุกอย่างอุ้ยขอบคุณค่ะคุณ I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. 21 live face ขอบคุณ Clever นะคะ enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it มันเป็น leads. แผนที่ It ฮอกวอต leads ส์นะ to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit.
before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Heggett know to expect you. โอเคค่ะอาจารย์เขาบอกให้ไปรายงานอาจารย์เฮแรดอะ Revelio. มีกล่องว่ะแถวเนี้ยไม่เห็นออกไปก่อนแล้วกันนะเขาบอกให้ไปหาอาจารย์เฮแคท You know, there is such a thing as trying. นี่เหรอลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาลงบันไดโหไปนี่เหรอลงบันไดอีกลงบันไดเลี้ยวขวา If only a new student would help me with my sad predicament. อ๋อนี่ห้องที่เราเรียนครั้งที่แล้วโอ้นั้นมันมีนี่ไม่ใช่เหรอ Revelio. I believe we have some matters to discuss. คุยกับอาจารย์ I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. เหมือนอาจารย์เมื่อกี้เป๊ะเลยคือต้องทำอะไรให้เขาก่อนเขาถึงจะทำให้ Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. มันบอกว่าให้ลงนี่เหรอลงแล้วก็ Some kind soul help me. ขึ้นนี้หรือขึ้นไปทางนี้ขึ้นบนนี้เหรอเลี้ยวขวาเข้านี้โอ้นี่มันตรงจุดใหม่เลยนี่ไม่เคยมาเลยไม่น่าเชื่อมันจะมีแบบนี้ด้วยเลี้ยวขวาเหรอนี่ไม่เคยมาเลยไม่เคยมาตรงนี้เลยอันนี้ล็อกอยู่อะไรวีคืออะไรใจเย็นนะอันนั้นคือ Revelio. อุ้ยนี่ไงเก็บได้โอเคเป็นแผนที่ใหม่นี่มีเก็บได้ด้วยได้ผ้าใหม่ว่ะแป๊บนึงนะพอดีเห็นผ้าใหม่ได้มาก็เลยอยากจะใช้ซะหน่อยนะโหก็สวยอยู่มีความแบบเท่มีความเท่อยู่อันนี้เหรออันนี้
น่าจะหมดแล้วนะหรือเปล่าเช็คก่อนอ้าวยังไม่หมดเหรออ๋อเหลืออันนี้โอเคหมดแล้วมั้งโอเคไปต่อจ้ะเราไปกันต่อ Glad you could make it. Lucan's just over there. นี่อีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะ Revelio. นี่คืออะไรวะ Reparo. มันคืออะไรนี่อ้าวไปไงไปได้เหรออ๋อไปได้โอเคอ๋อนี่ไง Can I help you? ให้ฉันช่วยอะไรไหม Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, มีการพูดถึง that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of ล sorts. องกับเธออ่ะ It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and ตื่ for น all. เต้นกับมหาลัย And to liven things up, the winner is awarded a บอก prize. เลยว่าช่วงก่อนเข้านี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากหรือช่วงแรก Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks ๆเอา begin! ล่ะไปเริ่มกันเลยโอ้โหเจอไอ้นี่กันแล้วเหรอ We'll make you regret signing up. โอ้โหสู้กันละล่าสุดก็คือสู้กันแล้วใช้แท็กแคป Confringo. Protego! Come on. Levioso. Expulso! Even more four! Sendo. Protego! Prepare. Confringo. Don't shy away now. สู้แบบดูโอ ใช่สู้แบบคู่ Revelio. You're better than that. นี่แน่โดนกลับไปดิ Get the winner! ชนะแล้วแค่นี้สบายมาก I could never duel like that. แค่นี้เหรอสบายมากไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย Nice work! เยี่ยมเลย Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school หวังว่า champion. คงจะได้มา Count me แข่ง in. กันครั้งต่อ I ไป shall. In fact, Damn. the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. หวังว่าได้เจอกันอีกนะจ้าเขาบอกให้มี2 รอบเหรอ2 รอบ You're back. อ่ะ2 รอบไหนๆก็บอกให้2 รอบก็ต้องทำไปเลยวะ Hello, Lucan. Is the next round of มัน crossed บอกให้ wands แข่ง all 2 set? รอบอ่ะ Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? พร้อมดิแค่นี้เองสบาย I'm มาก ready. Let's พร้อ do มแล้ว it. Brilliant. Are you dueling with a partner? รอบนี้เขาบอกให้นั่นกับคู่อ่ะรอบนี้ลองกันนัตตี้ดีไหม Yes, Natty. Then let's get to it. นัตตี้ก็ได้อ่ะอ๋อหรือว่าเป็น Ready คู่กัน to get เลย thrashed? คู่กับนัตตี้รอบนี้คู่กับนัตตี้ Apologies in เหรอ advance. โอ้3 คนดีกว่ารอบนี้เอาว่ะรอบนี้3 คนโอเคนี่อีกหน่อย
goes my way. You're better than that. Expelliarmus. Defender. Taylor. Here. Is that all you've got? Don't throw away now. ชนะแล้วแค่นี้เองสบาย Glad I didn't bet on that round. เยี่ยมเลย Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. โอเคตามนั้น The next round is for all the gobstones, so to speak. ได้จ้ะโอเคทีนี้มันให้ complete around ฮะ around of combining practice อ่ะคืออะไรวะ Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? อยากลองหรือยังอ่ะเอาดิ That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. ถ้าอยากจะหยุดก็บอกนะอ๋อฝึกเนี่ยอาคิโออ่ะ Accio. แล้ว Excellent form. อ่ะฮะอันนี้2 Levioso. มันให้ทำตามอันนี้อ่ะ Nicely done. แล้วไงต่อ Levioso. เอ้ยกดผิดเอาใหม่2 Levioso. Accio. ไม่ดีเองไม่โทษหนักคุณขอบคุณที่กดไลค์นะคะ I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. โอเคเสร็จแล้วไงต่อ Assignment's all finished. ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วต้องกลับไปหาอาจารย์ใช่ไหมเดี๋ยวนะเขาบอกให้กลับไปหาอาจารย์อ๋ออาจารย์ให้ไปฝึกกับคนอื่นใช่ไหมมีคุยได้ด้วยหรอ You could have gone a bit easier on me. Seems I'm out of the tournament thanks to you. เฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆน่ะ Perhaps I should stick to potions. อ๋อโอเคช่างมันไปเถอะไปกันเถอะเราไปกันเถอะไปกันเถอะเราไปกันเถอะวิ่งไปเลยดีรออะไรอ่ะให้ไปทางนี้เหรอวิ่งไปเลยแล้วกันจะได้ไวๆหน่อยแล้วก็ให้ลงข้างล่างนี้เหรอเอ้ยเขาบอกว่ามีคุยกับใครได้หรือเปล่าคุยกับใครอ่ะหรือว่าต้องลงมาอีกอ๋อนี่เหรอ Heard you're defending Hogsmeade against trolls. If only a new student would help me with my sad predicament. ฮะอยู่ตรงไหนอ้าวหายไปเลยหายไปไหนวะไม่เป็นไรช่างมันลงไปข้างล่างเหรอข้างบนหรือข้างล่าง Might some kind soul help me? ขึ้นข้างบนโอเคอ๋อกลับมาหาอาจารย์โอเคมาแล้วอาจารย์ I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it.
ดีใจ And ที่ you should be ได้ยิน ready แบบ to นั้น learn นะ incendio. ถ้างั้นเธอจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังใหม่นะ I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. เขาบอกว่า I would rather we not พลัง end เธอ today's ทำให้ฉัน lesson รู้สึก with your ประทับ robes ใจแต่ aflame. ว่า Let us ใด begin. ๆเธอก็ต้อง And remember, โฟกัสกับมัน focus on the เพิ่ม proper มาก wand ขึ้นนะ movement. อะไรอย่างงี้ Concentrate and keep your wand สมาธิ steady. แล้วปล่อยให้ไม้กระทาเธอทำงานไปพลังไฟเหรอ Indendio ยังไงต่ออาจารย์ Good work. ได้ไอ้นี่มาเพิ่มไหนขอลองได้มาขอลองหน่อยนะอาจารย์หนูอยากลองอ่ะจอนทำไงนี่เหรอให้ลองกันนี้เหรอ Incendio อ๋อโห Incendio ว่ะอ้าวอ๋อพลังYou're getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. อีกทีเหรอ Incendio นี่ไงกระโดดไปดิให้กด Incendio Setting things ablaze is certainly exotic, isn't it? ยังไงอ่ะมันให้ทำอะไรต่อวะ Incendio นี่เสร็จแล้วอ๋อก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมหรือว่าต้องจุดหรือว่าต้องจุดไอ้นี่วะ Incendio หรือเปล่าวะมันให้จุดแน่เลยหรือเปล่า Protego Protego คือคิว Incendio นี่ไง จุดไฟ อ๋อนี่ไงจุดเรียบร้อยก็น่าจะเสร็จละเพราะว่าเหมือนเขาไม่ให้ทำอะไรเพิ่มอะเขาบอกว่าให้ไปตรงนี้น่าจะไปถึงง่ายปะหรือเปล่าวะปรากฏยากกว่าเดิม ได้อยู่มั้งอุ้ยฉากนี้สวยอะที่เป็นฟ้าสีชมพูเงี้ยใช่เป็นจุดไฟได้ใช่ไหม She was humming again. Oh, that's why you were so bothered. Hello there. Perhaps you can help me. ให้เดินไปเลี้ยวขวานี่เหรอเอาไปหาหาอาจารย์ฟิกนี่เองเรียบร้อยค่ะอาจารย์ได้พลังมาแล้วอาจารย์มาแล้วลงมาแล้ว Ah, there you มาแล้วเหรอใช่ค่ะอาจารย์มาแล้วค่ะเรียบร้อย Hello, ค่ะ sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule... Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. มาที่ออฟฟิศชั้น5 นาทีโอ้โหอดเลยอุตส่าห์จะ That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. โอเค
เคค่ะไม่นั่นเลยค่ะไปหาเพื่อนก็ได้อะมันบอกให้ไปหาเพื่อนกันต่ออาจารย์เขาไม่อยู่เราก็ต้องไปกับเพื่อนนะเนาะ Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. วิ่งไปเลยอ๋อวิ่งขึ้นปะอันนี้ขึ้นวิ่งขึ้นใช่ไหมโอเคไปไหนต่อ Oi, can you help me? อ๋อไม่ใช่มันต้องลงไปข้างล่างปะอุ้ยลงบันไดโอเคตอนแรกนึกว่าให้ขึ้นนี้แล้วก็ไปโน้นเหรอวิ่งลงบันไดแน่เลยบันไดนี้ใช่ไหมอ๋อนั่นไงเจอแล้วว่าไงพวกว่าไงเธอ Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey to Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. จะบอกว่าพอพูดถึงชื่อนี้พี่นึกถึงอะไรรู้ป่ะพี่นึกถึงไอ้ปูที่อยู่ในแอเรียลอะไอ้ Little Mermaid อะอุ้ยไวจังทำไมมันปางคืนไวเวอร์มันตัดภาพไวมาก See there? นั่นไง That's the door we need to reach. นั่นคือประตูที่เราต้องเข้าไปอะนะ And those annoying prefects would love nothing more than to rattle us to Scribner. So don't let them see us. แอบนึกถึงเซบาสเตียนใน I แอ can be เรียล sneaky. Let's go. Hold on เราต้อง now. ไปแบบเงียบๆนะ There's a spell you should know. The disillusionment charm. อ๋อมันมีพลัง Good for getting places you're not supposed to be. หลับคาไลฟ์สรุป Cast ขึ้น it ตื่น and พอ you'll ใจไป appear ตา as ปิดไป little more than a trick of the mind. Just as long as you keep your distance and stay quiet. I'll actually be able to turn invisible. Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. ลองดูแล้วกันอ๋อพลังใหม่อ่ะอ๋อพลังใหม่เว้ยน่าจะต้องไว้ตรงซ่อมแซมไหม เจอคนหลับคาไลฟ์เหมือนกันละ โอเคอ๋อกดอันนี้เพื่อให้หลบหลีกโอเคได้งั้นก็เราขอเปลี่ยนก่อนมันต้องเปลี่ยนเอามาแทนไอ้นี่แล้วกันนะแต่นี่ว่าไฟก็ยังมีประโยชน์อยู่นะไฟที่เป็นไฟแบบเปิดไฟอ่ะเพราะว่าไม่งั้นแบบอุ๊ยพอดีว่าฉันเห็นกระดาษน่ะกระดาษเก็บกระดาษก่อนได้ปะไม่ได้เจ๋งไม่ต้องใช้ผ้าคลุมล่องหน จริงไม่ต้องใช้ผ้าคลุมเลยอุ๊ยเมื่อกี้เห็นกระดาษนะอยากเก็บอ่ะไม่เห็นเลยเว้ยกระดาษหายไปเร็วอ๋อนั่นไงกระดาษมาเยี่ยมเจอในเรื่องใช้ผ้าคลุมอ๋อ
ใช่เฮ้ยมันเฮ้ยอ๋อห้ามไอ้นี่ใช่ไหมโอเคงั้นเราต้องกดตั้งแต่แรก We must remain unseen. You should have known better than to cross my path. ว้ายมันเห็นเหรออ้าวอ๋อคือเราต้องกดตั้งแต่แรกใช่ไหมเอาใหม่อ๋อคือเราไม่รู้เรานึกว่าแบบว่าเดินไปได้เดินไปก่อนแล้วเราก็กดแล้วไอ้นี่อ๋อเขาไม่ต้องกดไปเลยถูกไหมโอเคงั้นเราก็ต้องรีบกดแหละเดี๋ยวนะลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องกดก่อนเนาะแล้วก็หนีเดินไปโอเคยังไม่เห็น Is some caught you? อุ้ยมันไวมากมันไวแบบไวมากแสดงว่าต้องวิ่งเลยใช่ไหมเนี่ยโหไวแบบไวจริงอะโหมันเห็นแบบ คือเราเดินลงมายังไม่ถึงไหนหรือมันเห็นออร่าแล้วเราจะเดินยังไงอะโดยที่ไม่ให้เห็นนะเพราะว่า I'll be quieter than a เราวิ่ง jobberknoll. ไปเลยได้ไหมไป You should have known better than to cross my path. เฮ้ยถามจริงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือเราหลบไม่ยังไงอะให้มันแบบว่า เราจะหลบยังไงให้เขาไม่เห็นเราตั้งแต่แรกสวยแล้วหรือว่าเรากระโดดไปได้เลยไหมกระโดดไม่ได้นะไม่น่ากระโดดได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้เหรอ Quietly now. หรือเราต้องยืนนิ่งๆวะ Is some caught? เอ้าก็ไม่ได้อยู่นิ่งก็เห็นเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวนะงงนิดนึงฉันต้องกดตรงไหนน้องตะวันไม่อยู่แล้วประเด็นน้องตะวันบอกว่าเคยเล่นอะแต่ว่าน้องตะวันไม่อยู่แล้วทำไงวะมันต้องกดยังไงวะคือยังไงอะหรือว่าเราต้องให้มันหันไปก่อนเนาะเดี๋ยวนะตอนนี้ลองดูดิว่าถ้าเรายังไม่เดินตอนเนี้ยมันจะหันไปหรือเปล่าก็ไม่หันว่ะมันก็ไม่หันเว้ยหรือว่าหลบฝั่งนี้ได้ไหมอยู่นี้เห็นปะวะยืนนี้เห็นไหมเฮ้ยนี่เหรอลองกดย่อนี่มันจะได้เดี๋ยวนะโอเคตอนนี้เหมือนเหลือ2 คนเดี๋ยวนะอุ้ยมันมาอีกแล้ว555เราจะไปยังไงวะมันเห็นเดี๋ยวอ๋อไม่น่าเลยตายบันทึกอีกแล้วมันมาอีกแล้วคือพี่มารู้แล้วว่าวิธีการที่แก้คือพี่ต้องพยายามพูดให้เยอะขึ้นค่ะแต่ก็มันจริงมันจะมีช่วงจังหวะพี่เผลอกินข้าวนะมันก็เลยพูดไม่ได้มันกินอยู่เราต้องออกฝั่งนี้ว่ะเหมือนเราจะต้องเดี๋ยวนะเราต้องเหมือนแบบแล้วก็3โอเคก็เลยต้องพยายามพูดให้เยอะขึ้นนะตอนนี้ต้องพยายามพูดให้เยอะขึ้นโอ้ยตายแล้วจะไปไงต่อล่ะนี้ถ้าเราเดินไปมันจะเห็นไหมวะโอ้ยมันก็อยู่ตรงนั้นกันอยู่ดีอะทำไงดีวะเราจะทำยังไงกันจะทำไงให้เขาแบบสนใจอย่างอื่นเราต้องหลบปะห้าม F คืออะไรหรอพี่ตรงน้ำพุมันคือใช้ไม่เอามันกดแล้วไอ้นี่มันจะเลื่อนโอเครอดแล้ว Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. ทีนี้แหละเราต้องหาอุ้ย
You told me the librarian would be gone บ by อกว่า now. เขาน่าจะไปแล้วไม่ I ใช่เหรอ said usually, but it'll เอฟ still เมื่อ be กี้มันคือ alright. เหมือนจะหมุนนะ Do ไอ้ you เครื่ see อง our desk ที่ behind ตรง me? นั้นมันจะหมุนพี่ก็เลยไม่อยากกด The key is in the drawer of บ that อกว่า desk. กุญแจน่า Now, จะอยู่ใต้โต๊ะ here's what we're going to do. เล่นชัก I'll create a โต๊ะ distraction to draw her away. You focus on ฉัน getting จะ the ดึง key. ความสนใจ I'll ให้เขา meet ไป you ตรงนู้น outside นะ of the เธอก็ restricted section. รีบไปเก็บก่อนแล้วกัน You distract, I get the key. Understood. โอเค I said I'd เดี๋ยว get ฉัน you จะลองดู in, and I always keep my word. Trust me. เชื่อใจฉันล่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเธออย่าเพิ่งมาคุณครูอย่าเพิ่งมาคุณครูไปก่อนเฮ้ย Is someone there? มีใครอยู่ตรงนั้น Is that you, Peeves? พีฟเหรออุ้ยเชี่ยโอเคเราก็ต้องรีบไปหยิบก่อนแล้วนะ กดไว้แค่นี้นะครับไม่ไหวแล้วขอหยุดที่ 5K โอ้ยไม่เป็นไรขอบคุณค่ะแค่นี้ก็ดีมากเลยโอเคแล้วก็ไปทางนู้นเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยเกือบแล้วไปนี่เหรอไม่ให้ไปทางนี้เดี๋ยวนะนี่ปะโอเค That wasn't so difficult after all. โอ้ยยากจังเลย Now, to find that book. ทีนี้ต้องหาหนังสือสินะ Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. ลงไปข้างล่างใช่ไหมให้หาหนังสือนี่เหรอไม่มีใครมีใครไหมคืออะไรอ่ะอ๋อมันยิงตรงนั้นให้คนนี้ได้อ๋อคือถ้าเรายิงเบี่ยงเบนความสนใจอ๋อเข้าใจละเบิ่งเบนความสนใจ Ghost, don't let her see you. เฮ้ยผีไอ้เขาเห็นนะอุ้ยผีเหรออุ้ยเชียดึงดูความสนใจอ่ะเราจะดึงยังไงให้มันอุ้ยโอเค Pavelia. Accio. เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นอ้ายเดินไปไม่ได้เหรอชิบหายแล้วทำไมเดินไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไมมันติดอ่ะโอ้ยตายอุ้ยคุณผีอย่านะคุณผีอย่าหนึ่งนะคุณผีเมื่อกี้เผลอทำอันนั้นแตกฉิบหายเลยเดี๋ยวนะคุณผีออกไปก่อนคุณผีมาเหรอ Surely no one's wandering about in here at this hour. อย่าเห็นฉันนะขอร้องได้โปรดอย่าเห็นนะได้โปรดอย่าเห็นShould be in the clear now. No need for us to be skulking about. I was sure I heard something. Oh well. ฉันว่าฉันเห็นบางอย่าง So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. นี่เหรอประตูอุ้ยมีคุณผีป่ะเนี่ยคุณผีมีไหมไม่มีนะคุณผีนะอุ้ยขอแอบเซิร์ชหน่อยนะฮะอุ้ย Who have we here? ใครมาเนี่ย Sebastian Cellar and his new little คนใหม่เหรอ out exploring where มา they หา shouldn't พื้นที่ใหม่ be. หรือไง Naughty, พวกนี้ดื้อ You'll ฉัน get จะต้องจับอันนะ Peeves, don't you... ได้โปรด
ฉันต้องไปบอกฉันกำลังจะไปบอกฉันกำลังจะไปบอกอุ้ยตาย Oh, blasted peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจับเราได้ Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. ไปหาต่อเถอะขอให้ Now, where's that damned poltergeist got แล้วไอ้นั่น to? อยู่ไหนนั่นเนี่ย I know just ประ the เด็น spell. คืองั้นเอาอันนี้มาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าไฟน่าจะยังไหวอยู่ Reparo. ส้มแซมโอ้อันนี้ประตูเหรอโอ้โหห้องใต้ดินเหรอเดี๋ยวนะให้ไปหาจุดที่เป็น Of course. Traces of ancient magic. ว่าแล้วเต็มด้วยอีก That's it. นั่นไงไอ้นี่อีกแล้วเหรอโอ้โหนี่ลงมานี่อีกแล้วโอ้โหต้องสู้อีกแน่เลยดูทรงละอุ้ยเปิดได้ด้วยอันนี้ได้ผ้าโอเค Where might this lead? นี่มันมาที่ไหนเนี่ยโอ้ที่ไหนนี่มันพาเรามาที่ไหนนี่เดี๋ยวนะอันนี้อ่ะเราจะไปยังไงอ่ะดึงเดี๋ยวนะ Revelio. ต้องดึงป่ะต้องดึงมาป่ะเดี๋ยวนะ Levioso. Accio. Levioso. อ๋อนี่ไงมาแล้วโอเคเยี่ยมได้ละเลวิโอโซกับอาคิโอนี่คือ Not surprising. Guards at the ready. โอ้ Protego. รอดเว้ย Levioso. นี่นะโดนดิอุ้ย Protego. เสร็จแล้วโอเคRevelio. Protego. Levioso. Levioso. นี่แน่โดนดิ Accio. Levioso. ทำไมมันตีเฉยๆโอเคมันไม่ต้องกดไอ้นี่ก็ได้นี่หว่าแค่กดคลิกที่ว้ายเอ้ามันต้องรีบใช่ไหมโอเคอ่ะเอาเลยวะรีบเลยเดี๋ยวโอเครีบเลยอุ้ยเกือบ นี่แบบพี่ตูน เกือบแล้วอุ้ยสวัสดีค่ะน้องลิซ่าสวัสดีค่ะไปจ้าไป This must be the way forward. นี่ But to where?
รีบเหมือนกันนี่เอารู้ว่า Nearly there. Best keep my wits about me. อ้าวเดี๋ยวนะ เราต้องทำไงนี่มันต้องดึงเหรอเดี๋ยวนะ Leviosa. หรือ Accio. ไม่ใช่ Leviosa. ไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวนะยังไงอ่ะเพราะว่าอันนี้มันมาไม่พอโอเคเก็ตแล้วเข้าใจแล้วอุ้ยได้แว่นใหม่มาว่ะขอใส่แว่นใหม่ได้ปะแว่นเก่าแบบแอบน่าเกลียดไปหน่อย น่าเกลียดกว่าเดิมอีกแต่มันตลกดีอะใส่ไปก็แล้วกัน โอ้ยแต่บ้าตายชอบอันนี้มากกว่าสีเขียวสวยกว่ามันมีมือเพิ่มถุงมือได้เพิ่มด้วยเหรอแค่เพิ่มไอ้นี่เฉยโอเคแว่นก็ไอ้นี่อยู่นะโอเคต่อ Revelio. เอาดินี่เนี่ยแล้วก็ไอ้นี่ไอ้พวกนี้โหกระตุยเลยเหรอ Leviosa. Accio. Protego. Leviosa. Accio. เฮ้ยจริงด้วยเหรอไม่เห็นว่ามีตรงนี้ Leviosa. Protego. Leviosa. เดินไปดินี่แน่ It is a book after all. อันนี้แอบคิดอยู่นะว่าศัตรูยิ่งแบบผ่านไปหลายอันแม่งยากขึ้นปะวะต้องยากขึ้นแน่ๆอะไรหนังสือดูเหมือนอดีตเหมือนตอนนู้นเลยที่อาจารย์ฟิกเขาให้เราดูน่าจะคนนั้นแหละแก๊งนั้นที่แบบว่าที่เขาดูแลอันนั้นแหละเหมือนจะปวดฉี่เลยนะมีเด็กออกไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วกันปวดฉี่มานะ
wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Ow, พี่ลืมปิดเสียงเหรอลืมปิดไมค์เหรอ โทษทีสงสัยได้ยินเสียงมาแล้วมั้ง Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้เลย There was nobody else. I came alone. ฉันมาคนเดียว Oh, Sebastian. Oh, Sebastian. What will your uncle say? เธอบอกว่าอะไรนะแหมละอีลุงน่ะอีลุงเนี่ยเธอจะมาเพื่อโอเคคือคุณจะมาเพื่องงมากโอเคอันนี้ที่น้องเอ็มถามมันคืออย่างเงี้ยเห็นปะมันคือหมุนอย่างเงี้ยคือถ้าพี่กดตรงเนี้ยก็คือคนก็รู้หมดว่าพี่มาเว้ยกลับไปหาอาจารย์เนาะอาจารย์ฟิกไปหาอาจารย์ฟิกนะจ๊ะโอเคใครจะไปคิดว่าเบอร์ 1แม่งจะให้ได้ใช้วะคือกล่าวว่าเอาแบบเน้นแบบต่อสู้กับป้องกันอะไรเงี้ยไว้ก่อนน่ะมันบอกเข้าประตูนี้เหรอโอเคโหมาจุดใหม่ตลอดเลยนะเวลามันให้พามาตรงไหนเนี่ยอุ้ย ฮอกวอตส์เขาบอกฮอกวอตส์นะฮะฮอกวอตส์บอกว่าให้ขึ้นไปเหรอขึ้นไปโอเคมีกล่องตรงนี้นะโอเค
แว่นเหมือนเดิมเลย อยากได้แว่นที่มันดูดีกว่านี้แหมขออะไรก็ไม่ได้อ๋อนี่ปะมาแล้วเอ๊ะกล่องที่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเราสามารถ Revelio นี่อ๋อนี่ไงกล่องนี้เปิดแล้วอีกกล่องนึงล่ะอยู่ตรงไหนอะอ๋อนี่ไงเควสเหรอเอาหรือเราไปห้องไม่ได้เนาะไม่เห็นเลยไม่เห็นกล่องเลยอะกล่องอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นมีกล่องสักอันไม่เป็นไรช่างมันไม่ต้องเอากล่องหรอกกินน้ำสักนิดนึงเอาหนังสือไปให้อาจารย์อาจารย์ฟิกอ้าวมีใครมาค่ะอาจารย์ You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Fig. พวกนั้นน่ะนะ You have a visitor. I'll see what I can find out. เมื่อกี้เขาพูดประมาณว่า Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. โอเคได้หนังสือมาแล้วค่ะอาจารย์ What? That's... เดี๋ยวนะ Wait. นี่มัน You accessed the restricted section? เข้าไปใน But how? นั้นโดยที่ไม่รู้ Thinking on it, perhaps it's best you spare me the ถ้า details. มีคนจับ Fair เธอ enough. ได้ล่ะ In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a งั้น look. ลองบอกมาหน่อยสิแว่นโคตรตลกเลยแม่งอันแรกว่าเหมือนจะตลกแล้วนะอันนี้ตลกกว่านี้ คิดถูกไหมเนี่ยที่เอามา Oh dear. Some of these pages seem to be missing. เหมือนมีหน้าที่ It ขาด appears ไป someone นะ has got to the book before us. Still, I will need time to study what อยากจะเรียน remains. รู้มันสักหน่อย Perhaps we can still salvage something เราควร useful. จะหา It อะไร may ที่มี take ประ some โยชน์ time. ขอชาร์จแบต iPad นิดนึงนะ I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. หนูรู้นะ I saw two ห more นูเจ memories อ where I found the ความ book. ทรงจำเพิ่มเติม Another pensive. ความทรง Godric's จำเพิ่ม heart. เหรอ The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? แบบนี้อีกเหมือนกัน Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. ได้ค่ะอาจารย์หรือว่าบนนั้นอาจจะมีกล่องหรือเปล่าแอบเข้าไปได้ไหมไม่มีปะเหมือนจะไม่มีกล่องไม่มีกล่อง Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. อ้าวนัตตี้รู้เกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยเหรอโอเพนเหรอ
นี่คือแฮมเรดProfessor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. เขาบอกว่าเขามีอีกเวทมนต์หนึ่งที่จะช่วยสอนเธอโอ้โหสอนเยอะจังเลยนะรอบนี้ทีก่อนสอนเยอะจริงๆอยากลองแก้ในห้องน้ำได้ไหมอยากรู้ว่าห้องน้ำมันเป็นยังไงอ๋อแค่กดชักโครกอ๋อนึกว่ามีอะไรไม่มีอะไรเนาะโอเคกล่องนั้นเปิดได้ไหมอ่ะเปิดไม่ได้เนาะโอเคกันไปละนี่มันยังเปิดได้เราก็ไม่ต้องยุ่งเห็นมันมี2เควสเนาะเดี๋ยวนะเควสฝั่งนี้คือนี่เป็นวิชาเรียนวิชาไอ้นี่เนาะแล้วก็ที่เขาบอกว่ามีอันนี้ใช่ไหมอันนี้งั้นเราไปเรียนก่อนดีกว่าเราจะไปเรียนก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปหานัตตี้นะฮะวันนี้เราจะไปเรียนวิชาปรุงยานะฮะวิชาพี่จะเรียกว่าไงดีวะสมุนพืชพันธุ์อะแบบคือจริงๆมันจะโรจี้อ่ะมันจะต้องเป็นฟีลแบบวิทยาสมุนไพรวิทยาก็แปลกๆนะพี่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันเรียกยังไงนะที่เป็นเกี่ยวกับพืชพันธุ์วิทยาอะไรวะไม่รู้อ่ะเรียกไม่ถูกพี่เรียกไม่ถูกอ่ะแบบเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยพี่ไม่รู้มันมีศัพท์แบบที่ใช้เรียกไหมนะแต่ว่าก็น่าจะมีอยู่เนาะคิดว่าอาจจะมีแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนไงแค่นั้นแหละไม่รู้ว่าเรียกอะไรนี่คือที่เดิมเลยจุดที่เราต้องผ่านตลอดเวลาบอกตรงนี้มีกรอบมันต้องมีปริศนาก็เลยยังเข้าไม่ได้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันRevelio นี่เจอพอดีเลย It's awful if you're sat near someone. This cannot possibly be as difficult as it seems. There's no tolerance for that. มันบอกให้ไปทางนู้นไปทางนู้นนี่เหรอลงทางนี้พืชพันธุ์อ่ะวิชาพืชพันธุ์พี่ขอเรียกวิชาพืชพันธุ์สมุนไพรแล้วกันนะพี่ก็ไม่ชัวร์ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าเรียกแบบนี้ไว้ก่อนอันนี้เหรอมาเรียนต้องเป็นฟิลแบบนึกออกไหมฟิลแบบว่าพืชพันธุ์สมุนไพรก็ต้องนะนิดนึงไหมวิชาที่เสกพืชบวกเลี้ยงพืชใช่เสกพืชอะไรพวกเนี้ยคือพี่ไม่รู้จะเรียกอะไรไงชีววิทยาก็ไม่เชิงเพราะมันไบโอใช่ไหมแต่นี่มันเป็น Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. คุณครูเลยคุณครูดูดี A little treat for your auntie. คุณครูดูเด็กมาก Oh, hello. ดี Class, please welcome the newest rose in our ขอต้อนรับ garden. เพื่อนใหม่ดอกกุหลาบดอกใหม่ในส We วน do ของ look forward to เรา growing together. เราคงจะเติบโตไปด้วยกันนะโอ้โห How คนนี้ thrilling จำ it ได้ is เล to ย have ที่เอก everyone เขา back together again. 5,555 This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. ต้องดูพี่เอกบ้างดูแต่ดูยังไม่จบไง Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. ต้นไม้ Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. ปิดหูอ่ะปิดหู Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. เข้าไปในอันนู้นเหรอดึงแล้ว
อ๋อเสียงน้องพืชน้องพืชโอ้โห Quickly! Place your bag โอเครีบเอาไว้ที่อันใหม่ and pack down the โอ้ soil! โหโอ้โหโอเคโอ้โหแค่ฉันดึงขึ้นมาเธอต้องกรี๊ดขนาดนี้เลยโอ้ยเอ็ดดู The อ่ะ soil should ตั้งแต่นวนิยายถึง envelop ปัจ like จุ a บัน warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. เอ็นดูต้นไม้ต้นนี้เหลือเกิน Reparo. อ๋อซ่อมแซมใช่ I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm เธอ afraid. น่าจะกลัวนิดนึงใช่ไหม All right then, off you ไม่ go. เป็นไรโอเค Splendid work, ท everyone. ำดีมากเลยทุกคนทำดี Now มาก for our เลย next task, we'll be planting dittany at our potting เอา tables. ละเราต้องปลูก You can all get started. I need to have a brief word with. I wonder if hippogriffs like. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. You know that you can use the mandrake to defend yourself. Why, the very idea. คุยกับอาจารย์เขาบอกให้คุยกับอาจารย์ Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. ทำดีมากเลย They กับ can แมน be เดร rather ของเธอนะ difficult to มันอาจ get a จะยาก grasp นะ of. แต่ก็เธอก็ทำมันได้ Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your ก็สนุกกับมัน enthusiasm. มาก How kind of you. It seems you're Detail alreadyเลยนะ taking to herbology like a mandrake to เธอ fresh น่าจะเข้า soil. ใจวิธีการ Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. ไปซื้อของ Wonderful. ที่ร้าน A prepared student is ขายนี่ bound เหร to อ bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. ให้เวทมนต์สักเล็กน้อย Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. ตัวยาที่ไว้ What say we เนาะ branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. แล้วเขาไปลงกับพี่เอก โอ้ยพี่เอกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดปะ What should I be พี่เอก doing เขาก็ right ต้อง now? เล่นไป I'd ตาม like you to get some hands-on experience with the เขาก็ต้องเหมือนลอง Chinese เล่นเกม chomping ใหม่ๆ cabbages. อืม They're in the พี่ก็อยาก greenhouse, ลอง just เล่น across เกม the ใหม่ๆ footbridge. แต่พี่อาจจะเป็นเกมที่แบบ Will assist you with ถอย them. หลังมาหน่อยนะ อาจจะไม่ได้แบบใหม่ซะทีเดียวอะไรเงี้ยอินเฟก8 นาทีเขาบอกว่าให้ไปคุย Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. อ๋อว่าไง I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. ฉันจะพาเธอไปดูใบคะน้าน่ะนะอ๋ออยู่ข้างบนน่ะ Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have. If here we are, แต่ก็เข้าใจ home of นะ the มันก็อา Chinese จจะมีคน chomping ที่ไม่ cabbage. ชอบเหมือนกันได้ Go on, เข้าใจได้ grab a few of those cabbages. Just now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. มีอะไรอีกอ่ะอ๋อให้เก็บไปเรื่อยแล้วไงต่อ ใช้โฮแท็บอ๋อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะแท็บ Look at that. ดูสิ They'll show them anything they can พ get ยายาม their กินทุกอย่างเลย mouths นะ on. ดูสิด้วยปากของมัน Mum เอง planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Didแล้วเรา save เก็บ them มัน the moaning, but they left her honking daffodils in tatters. ไอ้นี่มันเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone. แต่นี่เป็นเวอร์ชันแบบผัก Well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course, you're not someone to be trifled with. อุ๊ยเพิ่งเห็นว่า I see that. สีคล้ายๆกัน Dogweed เลย and อะ deathcap has more of สี them ส้ม if เหมือน you're กันเลย keen. แต่นี่น่าจะออก Other plants too. Ones your น้อง parents รอ wouldn't พี่ plant in มี the กระเป๋า garden. เก็บได้ทุกอย่าง You get the อ๋อ idea. Anyway, we กระ probably เป๋า ought ได้ to head ตอน back ไหน to อะ class. Take your time. I'll see you back in class. อ๋อพังละ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจอ๋อโอเคกลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมอ๋อเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คงเดี๋ยวก็คงไอ้นี่แหละ เล่นไปเรื่อยๆที่ And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson เช็ค here. ซิว่าต้นไม้เราเป็นยังไงบ้าง อ๋อเพิ่ง6 นาที โอเค I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. But those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in the great hall. อ้าวลืมเช็ค โอเค มันให้ไปไหนต่อนี่ มีเรียนอีกเหรอ อ๋อ เรียนวิชาปรุงยาอ๋อโอเคโอเคได้ปรุงยาเหรอ ก็ไปเรียนต่อสิรออะไรล่ะ แล้วค่อยไป อันนี้ยังไม่เสร็จ อีกนานไหมกว่าจะเสร็จ เราค่อยกลับมาได้ใช่ไหมเราคงกลับมาได้แหละไปได้เวลาวิชาปรุงยานะฮะวิชาปรุงยา 4 นาที 4 นาทีป่านนั้นเราคงไปเรียนแล้วอะไปเรียนกัน ไปเรียนวิชาปรุงยา didn't you? Brilliant. อยากถามน้องเอ็มว่าน้องเอ็มถ้าให้เลือกเรียนมันมีกี่พี่ก็ไม่แน่ใจมันมีกี่วิชานะแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่เป็น4 วิชาคิดว่าจะชอบวิชาไหนที่สุดถ้าได้เรียนโรงเรียนเวทมนต์แบบเนี้ยคิดว่าจะชอบอะไร มีเยอะ มีเยอะใช่คิดว่าวิชาไหนจะเหมาะหรือชอบที่เราชอบที่สุดคิดว่าไง Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in พี่อาจ Hogsmeade? จะชอบ ปรุงยาพี่ ปรุงยาอ๋อนี่ไงวิชาปรุงยาพอดีเลย ของพี่อาจจะวิชาไอ้นี่มั้งบินบนอะไรนะบนไม้กวาด Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. อันยองสวัสดีค่ะน้องสอง You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all.
Points for Ravenclaw. อ้าว Before today's class is completed, each of you will have brewed a wig and weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. เอาละลองเลยโอ้ยคุณ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be ใส่ disastrous. นิดนึงใส่ยานี่ไปหน่อย ไปสักสองหยดแล้วก็คนโอ้โหหมุนวนไป ตอนนี้ก็คือเมาส์ก็คือแบบเอาดิหมุนไปด้วยคนนี้เขาดูเหมือนเขาแบบ I see most of you have not forgotten how to stir. อย่าลืมคนสิอ๋อได้แล้ว Not an easy potion to brew. โอ้มันไม่ Well ได้ done. ทำง่าย And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Professor Sharp said that Wiggenweld potion... My parents considered Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. ดูจากลูกแก้วอนาค I ต was เป็นยัง impressed ไง that you ห were รือ able to ว่าอ answer ดีตเรา Professor ทำ Sharp's อะไร question about the อ๋อ Wiggenweld เหมือน potion. พวกโหราศาสตร์ปะ You're the new ฟิล student. โหราศาสตร์ I've heard much about you. Thank you. ฟิลโหราศาสตร์ I mean, by the way, pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. น้องไม่แน่ I'm ใจ glad ว่า I เก was ม able นี้ to มี get it ไหม right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. Fine job brewing your first Wiggenweld potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a bit... My Wiggenweld potion's utter rubbish. Don't fret if you run out of ingredients. Should you chop the dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate loss of your เก็บ eyebrows. ไข่นะฮะ Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? เห็นบอกว่าอาจารย์ให้เธอไปที่ออฟฟิศอาจารย์เหรอ He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. ลอนวิสลีย์คุณลอนวิสลีย์โอเค I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. อ๋อแม่ให้กูไปหานี่อีกโอ้ให้กูไปหาอีก
ก็ได้อ้าวอ๋อให้หาแถวนี้เหรออ๋อในนี้เราก็นึกว่ามันแบบว่าไปหาข้างนอกไงดีนะมันเตือนนี่ไงก็ได้ครบไหมอ๋อนี่ไงไข่ A well-prepared witch or wizard always has a few potions on hand. Here's the fupa feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. โอเคแล้วเราก็ไปปรุงยาของเราใช่ไหมปรุงตรงไหนวะอ๋อนู่นปรุงตรงนู่น Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. ใช้เวลา26 วิ25 วิ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! อีกแล้วโอ้กินแรงมากเลย What happened? Oh my god Well done, Gareth. เยี่ยมเลยกาเรต What now, Mr. Weasley? อีกแล้วเหรอ Sorry, Professor. ขอโทษครับ That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. โถนี่อาจารย์เอามาให้ I แล้ว brewed an Edurus potion, as you asked, เอามาแล้ว Professor. ค่ะ I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. อ๋อถ้าเราจะมาปรุงเพิ่มก็คือสามารถมาได้อะไรอย่างนี้ That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. มันบอกว่าสัญญาว่าจะระเบิดให้น้อยลง Revelio. เอ้าชนกันทำไมล่ะเหมือนเราจะต้องไปไอ้นี่ต่อแล้วนะก็คือเราต้องไปหานัดนะฮะขอเรียกว่านัตตี้แล้วกันโอ้โหแล้วจะไปไงวะเพราะมันไกลมากเลยอ่ะดูดิมันไกลมากโอเคอะเราคงต้องเดินไปอะนะอย่างว่าเขาบอกเราต้องไปหานัตตี้นะฮะนัตตี้ที่ฮอสฟิลด์เรือสักอย่าง What am I? วิ่งเลยแล้วกันนะเขาวิ่งเลยกันดีนะมันไม่มีสเตอร์มิน่าดีจังเลยอะหลายๆเกมมีสเตอร์มิน่าแล้วพี่จะแอบรู้ว่าโอ้ไม่ต้องแบบว่าต้องรักษาความไอ้นี่
Revelio. นี่คุณครูป่ะคะว่าไงคะคุณครูอ้าวตรงนี้มีด้วยเหรอมีเลยคุณครูอ๋อตรงนี้ก็มีมีตรงนี้อันนี้ด้วยหรือเปล่าอ๋อทุกอันที่มันเป็นพวกของนี่คือเราทำได้หมดสินะโอเคเยี่ยมน่าสนใจ Revelio. นี่ไงมาแล้วเราเจอตรงไหนเรากดไปก่อนเลยนะอันนี้มีป่ะไม่มีมันให้ไปเดี๋ยวนะขึ้นเข้าทางนี้เหรอโอ้นี่มันตรงที่เรามาก่อนหน้านี้นี่นะวิ่งไปเลยแล้วกันนะเธอฮะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อไฟไปข้างหลังเหรอโหไกลมากแล้วน่ะ500 กว่าเลยเหรอคือถ้ามันเป็นแบบว่าถ้ามันเป็นแบบว่ามีไม้กวาดนี่อาจจะไปง่ายขึ้นนะดูทรงละขี่ไม้กวาด Revelio. อุ้ยมีเก็บพวกนี้ด้วยเหรอเก็บเหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนนึกถึงในเกนชินเลยอ่ะที่มันเก็บแบบนี้อุ้ยเก็บมาตั้งไหนอ่ะเผื่อไว้ใช้ไม้กวาดดูดิมันไกลจะตายไกลแบบไกลมากโอ้คือแบบให้ฉันไปไม้กวาดก็ไม่ได้โถอยากรู้เลยว่าจะได้เรียนตอนไหนวะอีกนานเลยเหรอหรือว่าไงอยากเรียนไม้กวาดแล้ว อยากเรียนที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดให้วิ่งมานี่เหรอโอ้โหนี่มันที่ไหนนี่อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรวะอ๋อไม่มีอะไรนึกว่ามันมีโถยนึกว่าต้องกดอะไรก่อนเนี่ยวิ่งลัดกับพี่วิ่งลัดอ่ะพี่วิ่งลัดเหรอนี่เหรอวิ่งลัดเนี่ยนะวิ่งลัด This looks intriguing. ดูแปลกๆนะแปลกๆก็ถามว่าแปลกไหมก็แอบแปลกอยู่เฮ้ยมีคนว่ะอ๋อนี่ It is good to see you, my ดีใจ friend. ที่ได้เจอเพื่อนอีกนะยังไงเพื่อน Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand.
I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Okay. Be on your guard. ให้เราไปเข้าไปอ่ะ I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเหรอโอ้ยตรงนี้มีกล่องปะยังไงเข้าไม่ได้โธ่เห็นมีกล่องช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือเหรอช่วยเหลืออุ้ยมีกล่องนี่มีกล่องขอดูกล่องก่อนบอกแล้วเรามันไม่ใช่จ่ายมาเรามันไม่ได้แบบว่าต้องกด F สิอุ้ยได้ถุงมือสีใหม่อยากได้ถุงมือสีใหม่พอดีเลยเซิร์ชโอ้ได้ตังค์นี่ได้ตังค์นี่เข้าไปได้ไหมอ๋อนี่ไงมีกล่องปะแต่ว่า But Mummy Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Oh, that's enough. I'm too tired for your stories today. You stay right here where I can see you. Now, why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. อ๋อนี่ปะกล่อง I never thought Ramrock's loyalists would go this far. ช่างเถอะกล่องของที่นี่ก็แอบหายากอยู่เหมือนกันนะบอกให้ They must have come this way. วินี่ Think. กล่องว้ายยังไง I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. ปล่อยเธอนะ You're gonna regret. What's happening? นี่เน่โดนไปดินี่เน่เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย I'll watch the light go out of your eyes. เฮ้ยอะไรกันนะตัวใหม่เหรอ Go there! Stop! Potato! Stop! I'm not going anywhere with you. You take this student off of my dead body! Take it. พวกคนไม่ดี You will pay for your deed. เรียบร้อยเหรออุ้ยเสร็จแล้วเหรอ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. คุยกับคุณป้าซะหน่อย Are you all เป็น right? คนไม่ดีนะ I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help.
Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Oh, โทษทีฮะเดี๋ยวนะอ๋อเสร็จแล้วโอเคบอกว่าให้เก็บไอ้นี่เหรอ This trunk? นี่เหรอคะ Yes, take plenty, even if you already have some. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. นี่วางอันนี้เหรอคะโอเคค่ะวางแล้วค่ะ My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. มันให้ทำอะไรนี่ยังไงวะหรือว่าต้อง Levioso. Revelio. เล่นราย เล่นรายอ๋อเล่นฮอกวอตส์นะอุ้ยสวัสดีจ้าพี่เจ้าจุดตัวจ้อยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาละทีนี้ล่ะฉัน These pillars are pyres, and pyres are meant to be lit. อันนี้ไม่ใช่หรือว่าเผาไฟเหรอ Incendio. เผาไฟไม่น่าใช่ปะหลบแล้วหนึ่งอะไรวะฉันงงตาแตกมากไม่ใช่เหรอคืออะไรอ่ะคืออะไรนี้ใช้พืชไหมพี่ใช้พืชเหรอใช้พืชเมื่อกี้ใช้ไปแล้วเดี๋ยวนะเอ๊ะหรือว่าอันนั้นหรือเปล่าไปจุดไฟใส่แทนไฟอ๋อเหรอเดี๋ยวนะใช้คาถาไฟ Incendio. อ๋ออุ้ย The flames make the pyre sink. อ๋อจุดไฟโอเคเก็ตละเยี่ยมรอดฮะรอดละThere, how beautiful! อุ้ยอย่างสวยอย่างสวย What a day! I can hardly believe it.
ก็คุยกับคุณป้านะคะคุณป้า I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require marrow soup, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. ได้ค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะคุณป้าโอ้โหเก็บไวเวอร์โคตรไวโอ้โหโคตรไวโอ้โหหายไวเวอร์หายไวมากค่ะคุณป้าหายไวจริงทีนี้อุ๊ยมีของส่งมาหรือเปล่า Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Blank. งั้นเราก็ว้าไปนู้นเลยดีง่ายกว่าว้าไปโรงเรียนง่ายกว่าเยอะว้าไปเลยดิรออะไรอ่ะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วว้าตรงนี้ไปเลยง่ายดีไม่ต้องเดินอีเมื่อกี้คือต้องเดินโคตรลำบากเลยเล่นเอาขำๆเฮ้ยมีกล่องลึกกล่องอะไรนี่เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เหรอเปิดไม่ได้เสียดายจุงข้างในอาจจะมีผีจริงเหรอผีอะนะอุ๊ยน้องอยากได้กลับห้องจังขอเอากลับไปด้วยได้ไหมขอกลับไปหน่อยจริงๆผีในไอ้นั่นก็เยอะอยู่แล้วนะในโรงเรียนอะเว้ยอันนี้ Revelia เก็บซะหน่อยเรามันสายเก็บอยู่แล้วเราก็เก็บทุกอย่างอะไรเก็บได้ก็เก็บอุ๊ยอันนี้โน้ตเหรอเนี่ยโน้ตของเขาฮะยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอฉันนึกว่าโน้ตเดียวโถอ๋ออยู่นี่อ่ะอยู่โซนนี้หรือว่ามันให้จุดไฟวะอีเมื่อกี้จุดไฟดีไหมลองดูจุดไฟไม่ใช่วะหรือให้มันลอยเดี๋ยวนะลอยแล้วไงต่อวะไม่ใช่ดึงมาแล้วไงอะดึงมาแล้วไปไหนอะให้ไว้นี่เหรอต้องวางลงเหรอคืออะไรกันมาดึงมาคืออะไรวะกำลังงงนิดนึงแล้วเห็นมีกล่องหนึ่งไม่ใช่อ๋อนี่ไงโอ้โหฉันก็ไปกดอยู่ตั้งนานไม่แน่ใจฉันก็ไปกดอยู่ตั้งนานมันอยู่ตรงนี้จ้ะเดี๋ยวขึ้นยังไงวะอ๋อลอยให้มันลอยมาหาเด็กใช่ไหมเอ้าเดี๋ยวสิหรือว่าไม่ใช่หรออ๋อรู้แล้วมันอาจจะให้รู้แล้วอาจจะใช้กล่องรู้แล้วเริ่มมาหยับมาจ่ายเยิบมาดันไปละอ๋อใช้กล่องจริงด้วยฮะอุ้ยเมื่อกี้ไงได้พอดีเลยกดตัว F เมื่อกี้ได้ละอุ้ย
มันดันไม่ถึงเลยเดี๋ยวนะ Revelio ขอใหม่สิขอใหม่ Levioso อ๋อให้มันดันมาแล้วก็มี Accio โอ้ยนี่ไงเรียบร้อยพอดีเป๊ะนี่ไงได้โน้ตเพิ่มละ Pumpkins. I think I know just the place. อาจีไอ้นี่ไม่ก็ลอยอยู่อย่างเงี้ย Levioso อ้าวลอยไปเถอะช่างมันเถอะเขาบอกให้ไปหาฟักทองโอ้ยมันทำมันไอ้นี่ได้ใช่ไหมอ๋อลืมไปว่ะลืมไปว่ามันสามารถตุยได้นี่ว่ะนี่ไงนี่เหรออะไรอ่ะนางไม่ทำอะไรเราใช่ไหมนางไม่ทำอะไรเราเนาะDown to the water's edge. This had better not be a trick. ชาวบ้านทวีภาคชาวบ้านบอกว่าตุยแล้วใช่ไหมนี่ตรงนี้คืออะไรเหรอมันเข้าไปได้ไหมเปิดของได้ได้หมวกได้หมวกแม่มดอยากได้นี่ไงมีของที่เก็บพอดีเลยขอเปลี่ยนก่อนเลยหมวกอันนี้มันเก่าแล้วมันต้องใช้อันใหม่แล้วโอเคแล้วก็หมวกต้องเปลี่ยนหมวกให้มาดูเป็นแม่มดขึ้นดูเป็นแม่มดขึ้นเยอะเลยแต่แว่นเนี่ยอยากใส่แว่นธรรมดาเถอะรู้สึกตลกมากเลยที่ใส่อันนี้ยังไงก็ไม่รู้โอ้กระดาษเหมือนไปแข่งบินแว่นนั้นเหมือนไปแข่งบินจริงเห็นด้วยเลยมันมีชุดใหม่ด้วยเหรอทำไมมันเหมือนบางอันมันให้ชุดใหม่มาด้วยคืออะไรอ่ะนี่ถุงมือใหม่มาถุงมือนี้เลยถุงมือนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าดูแบบดูมีความเป็นแบบว่าอันนี้แม่งเลยเอานี้เอาดีไหมอ่ะอันนี้แหละพวกมันเวลาเป็นแบบพวกโจรอะไรมาใหม่มันก็จะมาบอกใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่ละโอเคอันนี้มีนี่ Revelio เก็บเลยนะรออะไรล่ะไปจ้าโอเคไปต่อบอกว่าไปฉันก็โดดจะเวล10แล้วจะเวล10แล้วจริงด้วยไปคุณรออยู่ตรงนี้เหรอแล้วไงอ่ะออกมาแล้ว Thank you for coming all this way. The name's Scrope.
Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Happy to help, especially if you can shed light on the book. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. Tell me more about this treasured ring. Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages and the ring. What was it you needed me to do, Scrope? Scrope would never presume to need anything from a student. Scrope simply thought that you might find the pages you seek in Apollonia's grotto, and that if you were to go there, you might also find the Black family ring. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. โอเคบอกให้สำรวจแถวนี้สำรวจแถวนี้เฮ้ยเดี๋ยวมีสัตว์เหรออุ้ยโอ้เพิ่งรู้ว่ามันมีสัตว์แปลกๆด้วยโอเคแหม Revelio อุ้ยโดนเซ็ตอุ้ยมันมาเพียบเลยอุ้ยมาเพียบเลยมันเหมือนจะมองมันเหมือนอีกตัวนั่นเลยอ่ะว้ายเหมือนอีกตัวมันเหมือนอีกตัวอุ้ยเดี๋ยวขอฮิวก่อนโอ้โหจบแล้วตื่นโอ้โหแม่งมาเลย
เหรอเดี๋ยวไม่ต้องใช้ไฟวะใช้ไฟใช้ไฟไหมใช้ไฟโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นIncendio Incendioตายแล้วยังมีอีกไหมอะตรงนั้นนะไม่ตายโอ้ยเริ่มเจอศัตรูยากนิดนึงละโอ้โหจะเจออีกไหมอะโอ้ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอว่ายน้ำได้ด้วยจะไม่มีตัวนั้นอีกใช่ปะมันเหมือนเราอยากจะบอกมันเหมือนตัวอะไรหรือปะมันเหมือนคางคกอะฟิลคางคกแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มันดูนี่หน่อยแต่ว่าตัวในโปเกมอนมันโหดกว่าเยอะเลยโปเกมอนมันน่ารักกว่าเยอะที่มันเป็นตัวอะไรนะสีฟ้าชื่ออะไรวะลืมตัวที่เป็นสีฟ้าแล้วมันเหมือนกระดองอะไรอะมันเหมือนอย่างนั้นอะI suppose that's where it goes. จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่มันตัวสีฟ้าหลังกระดองน่าจะสีเขียวๆก็จำไม่ผิดนะเซริกาเมะใช่ไหมใช่ปะใช่ตัวนั้นปะที่มันตัวฟ้าเขียวแล้วก็มีเขียวๆอ่ะเซริกาเมะอ่ะลืมไปแล้วไงบางตัวหายอุ้ยนี่เก็บมาแล้ว Could it be a visitor มีคนมาเยี่ยมเหรอโอ้หัวกุดเลยเราใช่แล้วพี่หัวกุดเลยเราอ่ะโอ้อะไรเหรอ The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. โอเคเดี๋ยวนะว่ามันมีมอดจริงพี่เจอแล้วพี่เจอมอดที่เป็นของไทยที่มันดูแปลโอเคแล้วเจอแล้วแต่ไว้เดี๋ยวค่อยวันอื่นถ้าเล่นเดี๋ยวค่อยมาใส่ละกันตามนั้นโอเคเดี๋ยวเล่นต่อทำไมขึ้นว่าไลฟ์ถูกบันทึกไว้ล่วงหน้าครับอาจจะเพราะว่าพี่พูดน้อยลงด้วยค่ะตอนนี้คือบางทีพี่ก็พยายามพูดอยู่นะ
I'd like to have those pages if you don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next. Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. ทำไมเธอไม่ไปเจอกันที่แถวป่าล่ะเดี๋ยวฉันจะได้หาไอ้ใบนั้นให้ How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. นั่นคือสิ่งที่ฉันถูกสอนมาตอนอยู่ฮอกวอตส์นะ I think I can guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะลงสักตีหนึ่งดีกว่า I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. ภาษาไทยของเกมนี้ดูอะไรอย่างนี้ Where did you suggest we meet? Near the Forbidden Forest. Easy enough to find from the castle. Look for a foreboding tangle of thick black trees. ต้นไม้สี I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. อ้าวฉันไปไอ้นี่เฉยเลยกลับไปหาสโคปนะฮะเขาต้องกดไปเรื่อยๆเหรอมันไม่มีแล้วใช่ไหมอีตัวนั้นน่ะเกลียดสู้ไม่ใช่หรอกกล่าวว่าแบบอยากไปอย่างสงบสุขโอเคน่าจะไม่มีแล้วนะโอเคจากไปมาแล้วสกู๊ปฉันมาแล้ว Hello, Scrope. Thanks to you, I was able to enter Apollina's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Okay. Pin ไม่ได้เว้ยอะไรอ่ะ correct อันนี้คือเดี๋ยวนะอ๋อเขาบอกว่าเราจำเป็นจะต้องไปเรียนวิชา
เขาเรียกอะไรนะวิชาเกี่ยวกับการไล่มนต์ให้นั่นก่อนให้เวิร์กก่อนต้องไปเรียนก่อนเนาะถ้างั้นพี่ว่าวันนี้พี่น่าจะลงแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ในปราสาทก่อนกลับเข้าไปอยู่ในปราสาทก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องไอ้นี่เนาะค่อยว่ากันเนี่ยเดี๋ยวลงเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยแหละก็ไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะก็คือวันศุกร์ก็คือเนี่ยวันนี้แหละแต่เป็นช่วงเย็นก็น่าจะเป็นโฮมก่อนนะคะโฮมสวิตโฮมออนไลน์เสร็จปุ๊บพอโฮมสวิตโฮมเสร็จก็น่าจะไปที่เกมพวกปาร์ตี้เกมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะบอกไว้ก่อนเนาะเอ๊ะมันเข้านอนยังไงวะเข้านอนตรงไหนนี่ exit เนี่ยเข้านอนตรงไหนนี่กรีนเฮาส์วะหรือเปล่าวะกรีนเฮาส์ใช่บ้านของไอ้นี่หรือเปล่าขอดูก่อนอยากให้มันไปอยู่ในห้องนอนอ่ะไม่ใช่เอ้าแล้วมันตรงไหนอะที่เป็นห้องมันต้องเป็นดอมอะชื่อดอมไม่ใช่หรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ดิฮอกวอตส์แกรนด์สแตร์นี่ไงสลิทลีนนี่ไงเจอสลิทลีนแล้วโอเคเดี๋ยวก็คือพรุ่งของวันศุกร์นะคะก็คือจะเป็นไลฟ์แรกคือ Home Sweet Home ออนไลน์นะคะแล้วก็อีกไลฟ์หนึ่งจะเป็นเกมพวกปาร์ตี้เกมทั้งหลายซึ่งคิดว่าก็คงเริ่มที่ Roblox เหมือนเดิมเนาะคนถามหาเยอะมากคนถามหาเยอะจริงก็เลยแบบต้องไอ้นี่หน่อยเข้าบ้านไม่ได้เลยฉันเข้าบ้านไม่ได้เลยใช่ไหมเข้าบ้านอันนี้เข้าบ้านดิฉันหรือเปล่าเข้าถึงแล้วอีกแล้วอ๋อโอเค You can't imagine how โอเค inconvenient กลับเข้าบ้านก่อนเนาะก็ฮอกวอตส์เลกาซี่คิดว่าน่าจะมาเจอกันอีกทีสไตล์เกมแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะมาอีกทีสักเดี๋ยวนะอาจจะวันอาทิตย์มั้งคะเดี๋ยวดูก่อนอาจจะเป็นวันอาทิตย์กลางคืนเหมือนเดิมอาทิตย์กลางคืนหรือเดี๋ยวต้องดูอีกทีอะว่ายังไงเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้ทุกคนบอกว่าเกมนี้มันเนื้อเรื่องมันค่อนข้างไอ้นี่ใช่ปะค่อนข้างเยอะใช่ปะก็เลยคิดว่าน่าจะต้องไอ้นี่ซะหน่อยเนาะอันนี้เตียงฉันหรือเปล่านี้ไม่รู้เตียงไหนเตียงใครแล้วลืมหมดแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วอะเตียงไหนเตียงใครนี่เหรอเตียงนี่เหรอไม่เป็นไรทำเป็นเหมือนว่าอยู่กลับมาห้องก่อนแล้วกันเนาะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะเรามาเจอกันใหม่กับไลฟ์ครั้งหน้านะคะทุกคนเจอกันนะบ๊ายบายเดี๋ยวบายจ้าพี่บ๊ายบายลืมเซฟก่อนไปเซฟนิดนึงเซฟทุกอย่างสักเล็กน้อยเดี๋ยวนะก่อนไปขอนิดนึงเซฟสักนิดนึงเซฟซะหน่อยเซฟไปก่อนโอเคเซฟแบบโอเคไปแล้วไปบ้านของจริงแล้วบ๊ายบาย